Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti umuna apasat ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Legal Wife. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Si kakadinday ta, layo? Si mangpet kakadin, manipod abroad? Siyempre, friend. Oy no, italang ang nagkita ta, itilasod tinaundaya panawan. Oy, mapantaman mo't iti may sa Aristobar. Ijay balaylangan ti papananta. Tagkasangay ti anak ko ni Eden. Oy, magpaikan ka, tadan pamilyam. Ay, awan mo't ngamin mga asawa kanyak. Anya? Anyaya ti kayat mga asawa, lalaki wano babae? Oy, siyempre ti lalaki. Oy, babae ak nga rod. Anya babae? Balaki ata iso. Anya? Sika talaga. Ay, saan mo man nadadaalan ti aldaw ko? Oh, ada ka mat gayam man, darling. Ada mat gayam ka duwam? Sino ka di? Ay na, di na ka din mabigbig. Gaputan nagpintasak, Grace. Kulaklakot no asino a babae itayan. Loko. Why, loka. Di nakman awagan iti loko. Why, agpada talaang a loka-loka. Sana ka loka-loka. Ala, umay kayo kit din. Tay-tay pa yan nakasagana ti lamisaan. Kunak no asino itayan ti inyawag ni Eddie asa nga ili. Siyempre, awan sa bali. No ti Miss Universe. Miss Universe? Oh? Saan ka di Miss Gay? Ay, di ka man. Ala, intayo gid din sumango ijalamisaan ako nam. Ta sigurado ang naimas ti makan. Ta naimas ti lutom kas may sa a chef. Mapan ka din ay business firm mo, darling? Yes, darling. Ada umay makitransak kanyak, may papaniti negosyo. Okay. Umayak to dyan mo. Ta umayak mangyag iti lunch mo. Siya kunti umay iti restaurant mo, kalpasan ti panagsarita mi iti negosyante akasarita kita. Okay. Orayan kanto nga ro di restaurant. Tagid dan taamangan. Yes, darling. I love you. I love you too, darling. Sapay ko tagnanayon ti kinapudno ta iti tunggal maysa. When mat ikarik. Jak to agaramid iti anyaman ama kapasakit iti riknam. Kasta akmat, darling. Agnanayon ti ragsak ken panagayat ta iti tunggal maysa. Maylo ka, nakita nga danapan alalaki iti dagos mo. Hindi mo ko na boyfriend mo na dyan. Masurunak ija tao. Adamat kayam ka no asawa na. Si kay tatilugi, ta pinadagas mo iti dagos mo. Masigurado nga impay mo ti amin mo kinikwana. Dayta nga ron ti pakasuro na. Amok la ko mga da asawa na. Saan ko pinatulan? Iso amade, ti kanahin nga agapura. Agtanang kamot sagpaminsan God, sika. Kumusta kayo mat iti girlfriend mo? Nag-break kami. Kwarta lang ti pagkit-kitaan na kanya. Taapay akwarta ti pagkit-kita na ako na. Ure saan pa yan nadanon ti sweldo tayo? Agpagpagata nga iti agkakanat. Intun saan ko ang may gatangan? Agpasugnod. Maragsakan akman ta makitak ti kinaragsak yu ni Eddie. Saan akaslay ti kabsat mo, akanayon ti apada iti asawa na. Ay ayatak unay ti asawak, mami. Pagserbyak ti asawak, tanadungo kada kami nga agina. Itad na pa'y amin na masapul mi. Kasano ba't ti sapul mo iti restaurant, iha? Mayat latamat, mami. Imbaga na nga idulin ko kano ti masapsapulak. Iso nga idip-depositok mo't amin iti bangko. Nasingpat at talaga ti asawa ba? Awan ba ko nakankwana? Saan na naibot kada kayo nga agina? Sapay ko mata saan tong agbalbali yung mami. Nulakat marikna na ti panagayat mo kankwana. Sigurado adi na kanto isukat. Panagkunak katar-aramidat mo't amin, mami. Adda ngamin dagiti lalaki asana mapnag. Agbirok na pailaang iti sa bali. Jaklakit ti ipalubo sa mapasamak dayta, mami. Ibaga talaangan, ano ngay, adan to pakailawanan na.
Anya ti aramidem. No aramidan na dayta kanyak. Jak lakit di mapakawan, mami. Mapan, iti pakailaw-anan na. At dagayam restobar iti asidag. Ay no, nagwapo tinakitak a waiter ijoy. Apay kumano gwapo. Gwapo ka kumamit no san ka akasta. Ay, kaduan nakman, kalpasan ti opisina, tamapan ta ijoy. Di mo ko na ngayon kaag-display di resto bar. Ay, si Kamat. Itala nga agpakaduaaken ka. Di na pa'y kaduaan. Alaman langan. Kaduan ka, tapno di mo mat ko na. Uy, ay nakasta tinapud no agayam. Kadua ka na yun, iti tiyempo, tirigat kan ginawa. Unay katarigat kan ginawan. Apay agasawa ta. Uy, urean niya ditan basta kaduan nak amapan ijeresto bar, tapno makitak ti gwapo at crush ko. Saan ka di aday ta lalaki? Kat iso ti akin kuko iti business firm iti asidag ti resto bar. Italangay may dito eh. Kung nga paiso, big time lakit giday ta. Masapol ang masukit ko day tabak nang. Asan ako ma? Adda ka nun asawa na. Ore agbalinak lang akabit. Basta may rano da, iti kinabak nang na. Intan Serbian ida. Sa payag kastaw na yung matipanangkita kanyak ti bakla kaduana. Pagbalinan ta ida a sugar daddy. Sa bagay, mayat na ita anak panulot mo. Mabanak iti ayan ti lalaki, tas ikamat jay bakla. Areglado, Sara. Sige, asit gantay dan. Barim adda magunod da pagsayaatan kanakwada. Hello, beauty. Anya turderyo? Ikan nakman iti Black Label Canadian Whiskey. Ah, ay, awan kasta rito eh, Miss Beauty. Uy, Mr. Macho Boy. Anya nga ron ti adda dito ay? Ikan na kami iti amom amayan. Okay, sikat matungpal. Inak mangalay ti kanginaan nga arak mi dito. Sakbay amapan ka. Mabalin ka di ama-amuan tinagan mo. Siyak ni Adrian. Uy, Adrian. Ay na, nagwapon anagan. Ay na, kasmatlaang iti akinagan. Kuwagaya. Awagan nak kumalay iti layon. Agayam tanwan. Areglado, Leo. Anya ka diti order you, sir? Ha? Daytoy kaduak ti agurder. Ta jak amun anya ti kayat na. Insurot na klaeng dito eh. Kasta ka di, sir. Ni Jack agkamali. Da kayo ti akin kuko iti business firm, iti asidan. Ha? Kasano nga mo? Ita ka lang mat anak kita. Isumat ti sasawan dagiti kakadwak dito, sir. Di nakbakit kita, tadi ka mat umay dito, Ngam siyak. Adat ilalabas ko di tapasdag yo. Saan tala siguro ang nagrana itiruar ti pasdek? Iso adi ka nakit-kita. Saan ka na yun adi taas ti pasdag yo ti pagpagnaak, sir? Matlagayam. Saan ta ka di pa nga gawid, Leo? Ay, nagbit kamat anauman, Eddie. Kayat ko pa iti aginom. Ngam na bartak ka. Agawid tan. Ay, saan ka ding addain iti asidag amabalin a pagdagusan? Anda mat, Leo. Kukuamat lang ti akin kukpa iti resto bar. Mabalin kaya tulungan. Ama paniti maysa kada iti maabangan na kwarto. Ay, alaman nga rod. Ay, diyak kaya ti agmaneho na bartek. At takot siyo? Ay, adda iti parking lot. Kaya't mo asawan. Umiyan ka pa'y kadag iti may sa akwarto itiin, Leo? Ay, nagayam. Diyak kabaalan nga agmaneho no nabartek ka. Sabagay, amangan no madisgrasya ka pa'y. Itaman pa kasta ti payod mo, darling. Nagsangar ka. Inawis nak ni Leo. Napan kami di resto bar. San samat anasaya at impluensya ni Leo kan ka.
Saan ka mo tasigo da papa ni Resto Bar? Pinagusto ka lang matiawis na, darling. Di kagdanag. Saan ko apagbalinan na bisyo? Awan tinasaya at nga itdanti ka na yun nga ipapan iti Resto Bar. Saan mo ka na yun, darling? Sapay ko ma, darling. Saan kumapay ang maulit day nga ipapan nyo iti Resto Bar? Sigod kat masapsapan ni Daddy mga agaw awid. Idi la malumaan na ladaw. Sipsiputan nyo ni Daddy, Auntie? Saan matkit di? Ngam basta malum. Kat makitak tilugan na alumabas dito'y ayan ko. Ngam idi kalman, rabiin anapalabas ko tilugan na. Dinamagyo ko maka ni Daddy, Auntie. Saan kumat ngamin nga ammo no apay? Ah? Ay nalipatan mo ti dinamag ko basang. Mas daawak lang amin. Gumatangak iti soft drink kan tinapay, Auntie. Sige basang. Mabiit lang ha. Tamangala ah. Nagapwap ka di ha? Itay pinaawan ka. Napanag di ta store, Mami. Dinamag ni Auntie Olive. No apay ka no analadaw asimbangpat ni Daddy, rabi Anya? Apa yan dinamag na dayta? Sipsiputan na ka din ni Dadim? Dayta timbagakan ko na, Mami. Dinamag ko. No sipsiputan na ni Daddy. Kat, anya tinsungbat na. Lipatag ka nun ti saludsot na, Mami. Ay, unay kat dagiti tattao nga usyuseron aya. Apay nga min, analadaw ni Daddy rabi Mami. Adala na panandakin ni Leo agayam na anak. Sige nga ron, tamapanak mo ni ti trabaho. Manipod na napasama kada kami ka ni Jack. Saan nga pagpakita kanya? No saan nga agpakita, bayamon? Nagado alalaki tita. Kuma, amangan no agbunga tinaramid na kanya. Para sa mabaniitan ni Sir Eddie. Siguradong agnamay ka iti sidong na. Ada samat asawa na. Ore adda ah. Saan ka na mapanigi balay da? Agyan kayo mo iti sa balay. Kayat mo asawan. Ore may saak akabit. Ado matikas ta, saan ka ni? Sa bagay. Sapay amangan no agbunga tinaramid kanyak ni Jack. Ikagumaan ta pag tinagan na iti agayam. Anya ti kayat mo asawan? Asay no nga gayam? Da Sir Eddie kan Leo. Amom, iti nabartik ni Leo. Inarum ka. Kayat mo mat day dya abakla? Agpada kayo alalaki. Ore man, katamom, may sagayam abalik bayan. Ngam dandani ka nun sumrek kas nurse iti may nga ospital iti syudad. Anya? Nurse gayam ti loko abakla? Saan ka di nga itajay ko na mapanang rugi medya ospital? Wen, bro. Hangam inton saan a para rabi iti shift ko. Intaman manan ni Resto Bar. Saan nga iti malem? Ang mga numaladawa ka sumangpet. Kat masayer tirik na ni Grace. Okay. Mga ramid ta nga rod iti schedule ta. Kada Sabado iti bigat. Mapantay Resto Bar. Agawid takal pasan ti pangal daw. Masapa kamutten nga agawid iti malam. O sige. Sabado inton bigat. Mabalin ko lata abilinan ti may sakadag iti talkak iti opisina. Okay. Fix schedule ta dayta. Makirelyebo akmat iti kadwak to a nurse para iti aldaw ti Sabado. Saan siguro mat nga agriri ni Grace? Ta sa anak amala daw nga agawid. Di mat kaaruba mi ani Eddie ti umunag iti resto ba? Adda kadwa na anak katalikod a babae. At idok ti buok na. Ha? Nagkibindangay munag. Ay, jakmat mabalin ti umunag dita. Taamangan no makita nak ni Eddie. Kat agata pa sipsiputak. Ay, anya nga tatiramidak. Asino nga ta tinakatalikod nga atidog ti buok na. Ay,
Idanon ko nga taday to'y kin ni Grace. Aramidan ta ka din, tinagtulagan ta nga aramidan, kadagiti duha. Aguray tapay mo't agpamarang taan na saya at tapno di da dumlaw. Sa bagay, jay ko nada iti Tagalog nga, unti-unti, dahan-dahan. No makarelasyon ko rin tabakla. Andan para bayan iti abang, kaya dapat sugar daddy ko. Apay a sugar daddy. Sugar mommy, ah? Apay ko mga sugar mami kat lalaki mo't di bakla. Isunton ti bang bayan iti abang ti paggigyan nakakwarto. Nalakit di kayat nakmet ni Eddie. Ibagakkan ko na, nga agik katakmet dito eh. Ta ipamaysak ti mga sikaso kan kwa na. Ikagumaan nga artapan ti asawa na. Tapos kanton ti kayat na ka din na. Agbaligi nga ta, ti plano da Adrian kan Sara. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Legal Wife. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naragsak kan mayat tilinangan dagiti agasawa ada Eddie. Amay sa abak ng kan negosyante, kan ti asawa na ani Grace. Amay samat a chef cook, iti bukod na restaurant. Iti may sangal daw, inawis ni Leo ni Eddie, iti may sa Aristobar, apag trab-trabahuan da Adrian kan Sara. Papagayam, denggan tituloy ta serye tayo itaalawas ana pauluan. Legal Wife. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Apay ko ma-sugar mami, kat lalaki ba't ni bakla. Isunton ti mang bayad iti abang iti paggigyan nakakwarto. Nulakit di kayat nakmet ni Eddie. Ibagakkan ko na nga gikatakmet dito eh. Ta ipamaysak ti mga sikaso kan ko na. Ikagumaam na artapan ti asawa na. Tapos si kanto ti kayat na ka din na. Masapol nga ro da pag tinulungan ta. No kasano ida ama patenag. Tapno adda pang namnamaan ta. Ago derak man iti pampaturog. At tagayam kong aglaklako iti kasjay kay. Anyat nga ramiden ta iti pampaturog. Nagkapoy kalakit din. Ilaok taa iti inumenda no umay lang tumanin. No kasta. Kapilitan na makaturog na. Paturugan tanto ida iti asidag. Uy, Maawatan ka gayam. Nalaing ka talaga. imbag, tanaawata mo't lang, ti kayat ko ang mapasamak. Ngam, saan mo na masapol nga aramaton ti bakla? Tamadlaw na kayat na ka. Ngam ni Eddie ti pangaramatan ta. Tapno agpada da ang makaturog, kat paturugan ta ida itiin. Adaawag ti kabsat ko iha. Masapol ang mapantay di lugar mi. Tanatay ka no ti asawa na. Nabayagan di tayo nagpaspasya rin di Visayas, taadayo. Italaan, tanatayan ni Uncle, Mami. Hawan nga rod anak ko. Masapol ang mapantamot. Uray ang batin ti asawam dito'y. Tapno adamot ang bati dito'y balay. Uwan Mami. Kasano nga'y tinegosyo na ano umaymat. Imbag kanya, taadalat tadagiti talkak iji restaurant ko. Itugot ta ni Eden. Nabayag asaan mo't anap na panijay. Uwan Mami, agri-relakit di, no saan ta nga isurot. Mami, sa dino ka diti papanan nyo kada lola? Papanantayo ko nam iha, ta sumurot ka.
Mapantayo iti lugar ti kabsat na. Natay ka no ngamin ti asawa na. Ay, no kasta? Sumagmamanungal daw tayo ijay, mami? Wan anak, agawid tayon to, inton malpas ang maitabon ni Uncle Toto. Makapasyarak matlaangan ijay lugar da lola. Iso amang isagana ka iti umanay nga arwatam, aging gaadi tayo agawid. Uwan, mami. Inak isagana dagiti ka sa pula. Oy, bro. Sabado ita. Ang mga nunalipatam ti schedule ta. Awan ita ti tawi je balay mi. Adda na panandaan na tayan. Natay ti asawa ti kabsat ti katuganga ka babae. Ay, mayat kit di awan parikot. Uray maladaw ka nga agawid. Awan pagdanagam, tawan ti agungat. Awan agungat ko nam? Sabagay, mabalinta ti mga nijay. Santan nga agluto. Agurad talangan iti kananta, mabalinan. Isu ang mapantan. Tapno makasangot tapay dagiti kabarbaro agagayam ta ijay resto bar. Sabagay, italaing aramidak daytoy. San kunton nga ulitan? Ay na, agkita kami manan iti Prince Charming ko. Alwadam kit di Tamangan no addaket paggastusa madina oras. Ada ka din nagatang mo, ijekon ko na mapampaturo. Ada, nakasagaran nga usarin tayo ton umay lang iti padpadaanan ta. Sabado inton bigat, saan ka di? Dayta ti aldaw, akanayon da ngayon umay. Ay, wan. Maaramat tamatlangan tinsaganak. Kat sapay kumatagbali kita. No, agbalay kita. Aramidag ti amin, tapno matagikwak ni Eddie, nga oray adnan asawa na. Kamnay, di kan tumat mangliplipat no si kanton tibak ng loka. Saan ko pulo sa malipatan ti gayem ko, kan partner ko iti kalukwan anya. Anya akalokwan, nagsingputak tupay. Nasingsing patakpay, kunamsa. Anya ka diti order you, tay nakalaan, Mr. Handsome Boy? Kas iti sigod nga order mi, Miss Beautiful. Mabalin ka diti makisango kada kayo nga uminom? Wala, Miss. Nalaing ka kadi nga uminom? Saan man? No lang, ada mga wis kada kami. Sige nga, Rod. Makisango kayo. Tapno adu tayo nga uminom. Okay, you're the boss. Bro, uray kaskasan mo. Napintas mo't dahit a waitressan niya. When met, bro? Napintas met ti loka. Medyo mabayagan tayo gayam dito'y iha. Taurayan da pa'y ti anak na nga agapu iti abroad. Uray ko mano asidag. Taagawid tayo pa'y. Sa tayon to agsubli, mami. Ano sad tayo pa'y basit ti agyan dito'y iha. Italaag mo't na ito'y. Mabayag tumanan asaan tayo ang makaumay dito'y. Anya pa'y ngay, no di kasta, mami. Sapay, awan ti signal dito a lugar. Daytamot ti parikot dito'y. Masapol amapan ka pa ijay ili. Ijay tayan ti signal. Masadutak mo tamag na, mami. Adayo pa'y ti pagnaan. Sakbay ang makalugan ngagpaili. Dayta ti may sapim manawan mi dito'y kanidadi yu idi. Daksang gasat. Tanasapa mo't ni daddy apim musay. Gapu iti sakit na. Imbag lakit din ta bakasyon ita. Ado ko matilangan ko, mami. Uwan nga rod, anak. Ngam, masikuranak dito'y. Awan serbi ti cellphone ko. Uwan nga rod. Masadutak mo tamag na. Adayo ti mapagna sakbay ang makalugan ang mapaniji-ili. Tapno makatext wenno makaawag laang. Umunatan samat nga gawid, mami. Agbati pa'y laang ni Lola no kayat na. Ha? Sige. Kasaritak ni Lolam. No anya ti kunana. Ibagam mami. Masikuranak at talaga dito'y. Awan pa'y signal.
Adda tayo iti kabambantayan. Cheers, kakadwa! Naragsak gayam nung sasango tayong uminom. Ay nak, kanayon na maulit daytoy. Uy na, mayat kayo nga minakainom adwaket. Yung nakapsot samot na uminom ti kadwa tayo. Nagdumog mo tayo. Ha? Ay na, saan nga min anaruam day ta nga uminom? Inawis ko lang amin. Tulungan tayo, taipan tayo ijayin. Ada kwarto ijaya pagturugan na. Ha? Ay mo na niya. O sige, tulungan tayo man nga ro tigayam ko. Tayo talaga yan. Tulungan tayo tagayam tayo kat nga raon. Sige, tayo nakitaan. No ayan tinapintas abakan ti akwarto ijayin. Ado nga min tinakitak a guest, anapan ijayin. Turista samad dagi jay. Sige nga ron, ipan tayo. Leo, sa labayan tayo pantay tiin. Sige, kakadwa. Sa labayan yun, tasurutan da. Sino ti kadwak iti kama? Apay alamo-lamo ak. Nakariing ka matgaya man, my love. My love? Apay nga inawagan ak iti my love. Si Kamat, bartak mo kadila ang tinaramid mo kanya. Kabayatan nga inawagan nak iti my love. Ti amok ni Grace ti kadwak. Grace gayam, tinagan ti asawam. Awan na nyaman na kanyak. Basta ikanak iti oras mo. Kayat mo asawan. Mayat ka nga balin akiridak. No lakit di ada pa nagayat mo kanyak. Apay kit din na saan. Ay ayatan ka ngamin. Uray, makibingbingay aklang iti ayat mo. Bayadak langan ti inaramid ko kan ka. Kat lipatin tanti amin. Sana mabalin, Eddie. Jak lakit di kayat. Jak kabala na mapukaw ka. Ngam amumat nga ada asawak. Diyan nga rod ko na kun. Uray basit la pa nagayat ti bingay mo kanyak. Ano sak? Kasta ti panagayat ko kan ka. Anya da ito'y anaramid ko. Sigurado lakit di amasaktan ti asawak. Numaamuan na ti amin. Aglidayak lakit di ti kasta unay no panawan na. Diyay ko na kun. Uray basit la pa nagayat mo. Ano sak? Gaputa ay ayatan ka. Apay akas taunay ti pan nakariribok mo, bro. Mariribukan ako na eh. Jack amo na ibagakin ka da ito'y wano saan. Amo kung ti parikot mo. Nakitak amay may sa akwarto tinagturugan nyo kani Sara. Kasano numaamuan ni Grace? Sigurado laki di amasaher tirik nana. Asino kumatimangi danon? Madanagan ak bro. Saan ka di nga awan dakas apalimad adi sumaw? Ay na, saan kumaati masakbayan, amabayag pa'y amapasamak ti pagdanagam. No di kat ti agdam hati sangwam. Saan ka asimurot ijay na pananda, Grace? Saan ka di, Manong? Sana kasi murot, tas sana mabali na panawak ti negosyo kading. Kasta ka di? Pati ka di, Rabi? Kat agyan ka ijay ayan tinegosyo? Apay anadamag mo pa'y tikasta. Nadamag ko lang, mat. Ta saan ka ngamin asumang sangpet, Manong? Amo ka din ni Grace data? Anya ko matiam muna. Kan, anya ka di ti sasawa mon. Si kalaang ti makaam mo. Saan ka di, Manong? Sa dinong ay ti pagturturugam no awan ni Grace. Diyak mo ti bagbagam. Ala, inakpay. Adda importante apapanak. Kasla adda karkar na kini Manong Eddie. Kayat ko adok tanen ti amin. Apay asaan nga agaw awid dito.
pa nagtrabaho dagiti duha. Masigurado kung may tumanan ni Leo. Ang kasano ka? Umay ka di manan ni Edim? Madlaw nga ay ayatan na unay dadya Grace. Imbaga na abayadan na kanulaangan. Talipatan minti amin. Saan mo nga ipalubos Ibagam ka di. Ano panawan na ka? Ibagam ka ni Grace ti relasyon nyo. Mayat timbagam. But nga. Tapno dinak isina. Nang runa, takasla nagbungat inaramid kanyat ni Jack. Ibagam ka di ka ni Eddie. Nga iso ti ama. Tapno addan to sustento nga itidnakin ka no madaron ti tiyempo. Mayat ka talaga amin asingasing mo. Aramatam ka di ti utak mo. Tapno nasaya at to masakbayam. Bayam, tainton addan makabulan. Agpakita ak iti doktor. Nung mapanagnaga na masikugang, ibagak ka ni Eddie nga iso ti ama. Naitamang ti kayat ko ken ka. Amo nga aramatan ti utak mo. Agawit tan mami. Agpakuyog ta kadagiti kasinsin ko. Taumunatan ijay lugar tayo. O sige anak, agpaitulod ta nga rod. Tadyak unay masurutan ti dalan a bumabay ti bantay. Wan, mami. Itulod dan tumat ni Lola inton agawid. Takayat na pa'y mo ti agbati ditoy. O sige nga rod anak, isagana mo dagiti gamit mo. Kailiw kumatan ni Daddy, mami. Oray siya, kailiw kumatan. Kaasimot nga agmay-may sana bati iji balay tayo. Masurpresa lakit di, mami. Di na namnamaan na sumangpot ta. Sigurado lakit di, akanayon na taasagsagaan asumangpet. Bro, agawid akpay. Taynak ag sukat, sakbay ang mapanak iji ospital. Uray siyak, bro. Inakbiti di balay. Nasapa pa'y mat. Jack nakapag-shower dito'y in. Tawan pagsukatak. Ay, day tangarod ket. Ay, inton maminsan. Mangitugot talangan iti pagsukatan ta. Tapnos antan nga agawid. Ket, kasanon tinagsukatan ta? Ibati ta ka di dito'y in? Ay, una. Ala, agawid kan. Tagawid akmaten. Inton Sabadon tumanen, bro. Dito'y tamanen ang maturog, ken ag happy-happy. Ariglado, Kaano nga ta sumangpet da Grace ken ti anak mi? Mailiwak pa ikit din kadakwadan. May kawak ngagmaymay sa dito'y balay. Nakaarami dak lakit nga rod iti sana may parbang. Ibatik pa'y dagiti badok iti rabaw ti kama. Tainak pa'y shower. Sakbay ang mapanak iti opisina. At datan dito'y balay, mami. I-charge ko ti cellphone ko, tawagak ni Daddy. Saan mo pa'y nga awagan ni Dadim? Tapno masurpresa inton sumangpet. Mailiwak nga minan ka ni Daddy, mami. Nukas tati ko na. Oh, di iso ti masurot. Good girl. Sige, ingka pa iji kwartom. Tamapanak mat iji kwartom ika ni Dadim. Okay, mami. Nagadumot ton alupot itirabaw ti kama. Kaawatan anamurang dagito'y alupot. Alag ida taipan ko iji laundry room. Ni, apay ngay asabali abang banglo ti masayop ko kadagiti dadto makawas na. Ha? Adalama ti lipstick iti bado na. Adda nga tamaduktalan ni Grace iti dayta agundaway. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti serye tayo ita alawas ana pauluhan. Legal Wife. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo
ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas nabayagan da Grace ijay Visayas. Iti kaawanda iti balayda. Napasamak ti San Arumbeng kada Eddie ken Sara. Nagpakpakasi ni Sara asaan kuman apampanawan ni Eddie. Nadanon nga rod ti isasangpat da Grace iti balayda. Kat naklaat da ito'y iti nakita na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo italawas ang napauluan. Legal Wife. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nagado alupot iti rabaw ti kama. Kaawatan anamurang amin dagiti alupot. Alag ida, taipan ko iti laundry room. Apaya sa bali ti masayop ko nga angot ti bangbanglo. Ha? Adda pa'y labma ti lipstick iti baton ha. Jack naka-grocery. Isolakwan nakman iti sabon mo, Olive. Adda ka matgaya man, Grace. Medyo nabayagan kayo itinapanan nyo Nabati pa'y ket din ni Mami ijay Taurayan da pa'y ti kanakan na nga agapo ijay abroad. Ayun gayam. Adda ka di pagturugan ni Manong Eddie iji opisina na? Ha? Apaya na damag mo dayta. Iso siguro ti pagturturugan na idiawan kayo. Ha? Apay? Man-mano ka di idi nga agawid? Wan mat. No daddo makat bigaten no lumabas ti kotse na ditoy. Inton kwan, mapanmanen. Mapan ka di agsukat no agawid. Ado ti lupot na itirabaw ti Katre. Oh, Grace, naikulang kamatan. Ha? Oh, at iti sabon agat gatangam. Ngam ni saan mo ko mga idandanon kin nila kayo mo ti imbagakan ka. Tapno dinak ungtan. Nalpasan ti Jutik. Mabalin ka di ama pantamanan iti restobar? Ngam, saan mo't asabado ita? Uray saan asabado. No kayat ta, mabalin la tamat. Sabagay. Kaya't kumat ama kasarita na imbag ni Sara. Imawag ngamin itay. Kat imbaga na nga adda kano importante nga ibaga na kanyak. Matlagayam. No anyaman day ta nga importante nga ibagana. Mabalin ka di amaamwak tumet. Adda ayamat may sekreto ken ka. Anya nga tat ibagana ken ka. Wala. Agrubot ka nga roden tamapantan ijay restobar. Kalpasan na. Ijay in tumanan ti pagturugan ta. Okay, mapantangar ho din. Anya ka diti ko na mga importante nga ibagang, Sara. Nagapuak iti Dr. Eddie Calman. Imbaga ti doktora masikugak. Kaawatan ang nagbunga ada gusto inaramid ta. Anya, addan to anak ta? Rumbang kumamaragsakan ka, saan ka di? Nakaragragsaka, tadanton anak ta. Kasano ita dayto yan? Kasano ni Grace kenti anak mi? Di mo kumapakariribukan ti mabalin ang mapasamak. Ti importante, addan anak ta. Kastoy nga ro ti aramiden ta, numasikog ka. San arumbeng nga agtrabaho ka pa dito'y restobar? Kasano nga, itigatang ko kadagiti masapsapol ko. No saan ako nga agtrabaho. Mangalak iti apartment apagyanam. Pasaray umay kabisitaan iti apartment nga alaak apagyanam. Anyat pagkaragsakam ha? Nangabak ka ka diti pinustaam? Dati mauding daw ko dito yung resto bar. Agyanak pa yun iti apartment, amang ora iti panagdakkel ti tiyan ko. Apartment, kunam? Imbaga ka ni Eddie masikugak. Imbaga na sumardang ako nga agtrabaho dito yung resto bar. Iyalaan na pa iti apartment. Naggasat kang gayam. Oh, agsweldo tayon inton malam. Agpaka nakakanin ka ni boss? Wen, madamdam ha?
Umay nakdagasan ni Eddie dito eh. Itulod na, ija apartment ko. Okay. Mamati ka di nga anak na ti sikog mo. Iso nga ron apa ikatanak dito yung resto bar. Takaasi ka no, ti agbalin nga anak mi. Mapanta ka din iti apartment ako nam, Eddie. Wen, ijay kan nga yan. Masapul nga nadam ti bagim. Tapno na salon at to ti anak ta. Kasano dagiti aramatan ijay. Dagiti alikaman ti kayat ko asawan. Saan mo napagparikutan neta? Ang dami ni Jayan. Kayat mo asawan? Nakagatang kan? Wen, anda inawagak ka nang i-deliver ka dagiti amin agamit iti kusina kan salas. Ikang kalangan iti igatang mo kadagiti kasapulan pa eh. Thank you very much, honey. Ay, ayatan ka una eh. Intang Ruden, tapno makitam ti apartment. Magagana naklakat nga ron ang makakita iti bagbagam nga apartment. Nagpintasan, honey. Itakla nga mapadasan ti agyan iti apartment. Kwarto lang ti abanga kapag giginan mi. Ita, apartment. Nalawa pa iti sala. Bukod a kwarto, kusina kan aminan. Basit lang da ita, no agpaay iti anak ta. Ay ayatan ka unay, Eddie. Ikarik apag serbian ka iti amin a puso. Ala, mapanta ni Jay kusina. Tapno makitam dagiti gamit ijay. Okay, mapantan, honey. Wow, nagpintasan. Kursunadak ti Maris ti ref a ginatang mo. Green. Paboritong amaris ti green. Nasayat mo ta magustuhan ti ginatang ko aparaken ka. Hello, darling. Ayan mo ka di, Grace. Malaman Apay adi ka pa'y nagawid, darling. Ayan mo ka di. Ay? Adda kayo ka din dito yung lugar tayo? Saan ka kuman nga awagan? Tapno ma-surprise ka inton sumangpot ka. Ngam di ka matla agawid din. Maturog ka kadi iti imbaga ni Olive a pagturturugam? Ha? Saan, darling? Diya ka mo nga da kayon. Urayan da ka. Umaya kon. Asino ti mawag? Tagdardaras ka matapumanaw, honey. Ni Grace, si Mang Peddan. Masapol nga agawid akon. Ayan nga iti ko nam nga ibatim apara iti kusina. Mabit lang ta ibatik. Tay nakon. Inton bigat ka nga agawid, honey. May sak dito inton rabi. Sana mabalin ang maturugak dito eh. Tas si Mang Ped gaya man da Grace. Kabutang mo ka din ni Grace, honey. Saan ko akabuteng? Ala, ditakan. Mapanakon. Pimanawan ni Eddie. Madlaw nga ay ayatan na launay ti agnagan iti Grace. Nga, sana mabalinda ito eh. Masapol nga artapak day jay ag Grace. Tapno siyak ti ituloy na akas asawa na. Makita no asino tinalalaing. Masapol asyak ti mang tagikwa ka ni Eddie. Kanti kinabak nang na. Nagmayat, daytoy ayan ko nga apartment. Ni Adrian. Hello, Adrian? Nakaawag ka man? Ay, loka. Di ka mo't agipadamagan. No kasanot ti agyan iti apartment. Enjoy kayo kadi kundi Eddie? Nakatugawak ang nakadikwatro itinalamuyot a sofa. Angam, masurunak. Tainawagan ti agnagan iti Grace ni Eddie kat nagdardaras a rimwar. Kaya't maasawan, pimanawan dita? As in, agmay-may saka iti apartment mo? Kasta nga rod, no saan ko mga imawag ti bruha, kadwak ko maita ni Eddie. Anya nga rod, kat bumulbulod ka laang. Sana bale, ta adda ka dita apartment mo. Masiguradok a kompleto kay ti appliances dita. Wan matkit di, ang masayang, ta saan asyak tinagbalin nga asawa ni Eddie.
Siya kumatibak nang, saan kat aday jay a Grace? Naggapom ka di, darling. No saan ka nga inawagan? Saan ka kumapaya si Mangpet? Saan man, darling? Adala nga min impa-repair ko itilugan. Naimbag ta nakaawid kayon. Mailiwak unayan kada kayo. Kasta kami mat iti anak mo. Mailiw kami kan ka. Iso a pinanawan mi pa ni Mami iti Visayas. Sumarunon tulaangan. Kumusta mo tinapanan nyo, Ijay? Daddy, nasulinak ijay. Awan pa'y signal. Diyak pa'y makaayayam iti cellphone. Di ka pa'y maawagan. Boring ijay. Ngam kasjay ti biyag mi di ubing kami pa eh. Awan ti cellphone, iso ati ay ayam mi kat patentero. Sigking, linnemangan ken anya pa'y dita asan a cellphone. Iso ti ay ayam da ijay, Daddy. At dapat di kugtaran da tilata. Inton maitapis. Mapanpidotan ti maysa. Sakbay ang mapan agbirok iti kadwana ang naglamang. Kasjay kami di ubing kami, anak. Ita, panay cellphone lang ang tigam dagiti ubing. Apay nga dalam mati lipstick iti polong. At dapay sa bali abang banglo ang nasayup ko kadagiti dagduma abadong. Lipstick? Amang ano tayo nadungpar ko a babae di magmagnaak. Amang ano na isagid ti rupa na itibadok. Kasta ka di. Sige, nakasaganan ti lamisaan. Intay manganan, kalpasan na makasukat ka. Sigurado man na mabsugak ita. Taddan tinalaing agluto iti naimas amakan. No saan ka lang ay ayatan, saan akon ang nagluto, tanabanugak iti biyahe. Kayat ko lang amin amabsog ti asawa. Agyamanak, darling. Kailiw ka, ken tinaimas alutom. Saan ka kadimot lang ang nagaramid iti may kaniwas? Kabayatan nga awan kami kani Eden? Anya ko maamay kaniwas, darling. Ala, intayo kat manganen. Tani, mabisin ako. Hello, Lola. Adda ka kadidita ilit na nakaawag ka? Wan, apo. Intuludak dito'y ili, taumayak batan dita. Mapan kayo ka din ije pantalan, Lola? Wan, apo. I-text ko no niya nga oras ka agrubwat ti pagluganak. Wan, Lola. I-text siyo no makadanon kayo manan iti pantalan. Kan, no aglugan kayo iti bus. Wan, apo. Ibagam ka ni mamim, tasabtandak to, wan. Wan, Lola. Ibagak to ka ni Mami, tas sumabat kami to ije terminal ti bus. Wan man nga rod, apo. Sige nga rodin, Lola. Bye! Nagpintas mat ngagpaiso na ito apartment mo, friend. Naglawa. Maragsakan ak unay, tanamati ni Eddie nga iso ti amati si Kugko. Nagswerte ka. Ako ka. Makitkitam ka rin pa na dyan nga amat ni sikog mo. Uray saan ko na makitkita? Awan tumatlat sirbi na tao. Manglilipot. Imbaga, tada ni Eddie amang itak dari ti inaramid ti langgong. At dapay apartment mo adi na oras. Kompleto pa iti appliances. Iso saan ko apaluspusan tinaimbag agasat ko iti sidong ni Eddie. Bongga nagpaiso tinasaraka mapagbakasan. Aging gat kaano nga tada ito. Ha? Anyat kayat mo asawan? Nungay maduktalan ti asawa na, kat idarum na kayo. Kulong ti pagtungpalan niyo. Adaman damaga, Grace. Dinamag mo ka din kin ni Manong Eddie no nagturturugan na idiawan ka? Amang ano iti bakante a kwarto iti opisina na. Adapay dakkel a sofa ijay, amabalin na apagiddaan no kayat na. Kasta ka di? Ay, kas lang amin adda mading agparparik na kanya. Anya ko madaytang agparparik na kan ka? Narigat nga min tagsasao. Amangan no agkibaltang ti atap ko. Kasla damot atap ko a palso a mapaspasamak.
No si kati pagaramidan ti asawam iti may kaniwas. Anya ti ramidam? Anya, may kaniwas di kayat mo asawan. Kas kumay ti agbabae. Apay ko mga agbabae, kat sa anak mat nga kurkurang kankwana. Imposible, ang mapasamak dayta, Olive. Ring-aring ti cellphone ni Eddie. Adan sapay lang iti banyo. Mami! Nalipatan samat ni Daddy ti cellphone na. Napan ka din iti opisina? Ada pa iti banyo, anak. Kitaan ng tulangan, inton madamdama. Kitaan nyo ano anya dayta, Mami. Ang mga no emergency. Anya nga ta, ti makita ni Grace iti cellphone ni Eddie. Papagayam, di liwaya na denggan, tituloy ta serye tayo ita alawas, anapauluan. Legal wife. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merong. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Reputaso. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti saan ang mauray ni Grace ni Eddie nga agawid. Inawagan na nga rod ti asawa na, kat nagawid nga rod ni Eddie. Iti panaglabas ti aldaw, saan ang mauray ni Sarah ni Eddie asumarungkar. Isu nga in text na dayton. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas ang napauluan. Legal wife, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Nalipatan samat ni Daddy ti cellphone na, Mami. Napan ka din iti opisina? Adan sapay iti banyo, anak. Kitaan ng tulangan, inton madamdama. Kitaan yun ano anya dayta, Mami. Ang mga no emergency. Adapay nga tayo iti banyo. Jakmat na nga ganagandar tilugan na. Inakitaan no at dapat tilugan iti garahe. O, sige, anak. Mami, awan mat. O, sige, anak. Kitaot man, no asino ti umawawag. Hello? Hello? Asino daytoy? Ayat ka din ni Eddie. Apay nga dakan ka ti cellphone na. Asino da ka di? Anya ti masapol yu iti asawak? Edad mo kan kuha na ti cellphone na. Ada ibaga. Awan ditoy ni Eddie. Nabati na ti cellphone na. Saan ka di mabalin nga ibagam kanya? Taidanon kulatan kan kwa na? Mailiwakon kan kuha na. Ngam di matlag pakitan. Asino ka? Apay akailiw mo ti asawak? Asawa ta adwa. Kunam. Bye. Anya? Asino dyan mawag, Mami? Apay ana ikulang kayo. Sino day chay? Apay akas chay timbaga na. Pudno nga ta. Ti anya, Mami? Mapan ka pa iti kwartom, anak. Ibagam ka ni Lolam, taumay dito eh. Wan, Mami. Adan sa ni Lola iti kusina. Sige, inak ayaban. Pudno nga ta dito eh. Manula ang alawas nga awanak. Adda ka din kasukat ko. Apay anak ko, kaskala na tukawan iti ulag. Adda, imawag a babae, Mami. Dinamag ko no asino. Kat, kuna na nga, asawa ka numot ni Eddie. Anya, saan nga taarong number? Wano, agbala ti imawag? Imposible, Mami. Jack maawat alukunak ti asawak. Iha, saan mo pa'y nga amuno anya ti pudno? Pankampay nga umuna. Kita at manan, no ada text na. Sakbay nga agsakit tinakam mo. Agdamag ka pa'y nga umuna iti asawam, iha.
Adda text nga agpayso ti agnagan ti Sara. Basaot man. Hello, Han. Di ka matla umayan di ti apartment. Agmay sa akanayon dito ay. Diyos ko! Apay akas lamadandanagan ka. Ay na, bigbigat. Mapanak kumakat ijay trabaho. Nabatik sa mo ti cellphone ko, ije balay. Awan mo't iti bulsak. Amangan mo't no adda ijay bag mo. Kinita kat awan. Panagkunakat nabatik ije balay. Ah? Ay na. Ikararag mula angin. Asapay la kumatasan nga umawag. Wano ag text ni Sara. Ay non, delikado ka. Sana mabalin. Masair lakit diti asawak. No adda mabasa na a text ni Sara. Saan ang mabalin? Kat, anya pa'y lang ter aramidem ngay. Ingkalayan na. Siging Rod. Panawan kan. Tay nakalaan ti cellphone ko. Saan ang mabalin nga adda mabasa ijay ni Grace? Nagsubli ka kadi. Gapo iti nabati ma cellphone mo. Um, Anya tinagkurangakan ka, Eddie. Inaramid ko mat amin ti kunak. Apay nga insukat na. Saan ka nga insukat, darling? Please. Ulbod! Napod nang ayayatan nag. Apay nga rod nga adda Sara iti biyag mo. Saan ko nga ay ayatan ni Sara? Patsyan na ko ma. Hindi nakarakupan, hudas ka. Impay ko ti amin ko kan ka. Anya pa iti kurang. Pakawanan na ko ma, darling. Siga ti ay ayatek. Inayat ka iti napudno. Nagtalaga kiti kastaunay kan ka. Ngamayan day tapa nagtalaga. Manglilipot ka. Anya ti aramidek. Tapno mapakawan naklahay. Pangasim tay bagam. Aramidek amin nga bagam. Promise. Aramidek. San ka pa'y ngagpagpakita kanyak? Takas labumtak ti baro kung ko makakit-kita kan ka. Pumanaw ka! Apay akas kalan ako taran abilit, honey. Umanag ka, tailutag tinasakit mo. Apay nga imawag ka iti balay. Apay nga imbagam kini Grace ti amin. Adamat karbangak, saan ka di? Awan ti karbangam kanyak. Ta imbagak met abayadan ka. Ngem di mo kayat. Saan ko nga ilako kan ka ti ayat ko, honey? Ay ayatan ka nga min. Saan ka nga ay ayatan? Inyalaan ka lang iti apartment para iti anak ta. Awan relasyon ta. No awan relasyon ta. Apay nga rod, anaturog kay ti ayan ko. Basta, saan ka nga ay ayatan? Ti asawak ti ay ayatek. Amok nga iso ti legal wife. Nga, mistress nakmat. Iti sumagmamano abulan na panagdan na ta. Inayat ka iti kastaunay. Ay ayatan ka unay, Eddie. Di ta ka man laingan. Dinadaal mo ti relasyon mi iti asawak. Hello, Sara. Itamang pa nga imawag ka. Kita man ni Eddie. Makapong tutunay. Pinataray na ti kotse na. Nagpartak, di pa nagpataray na. Ay na. Ay sus, kas dyan na dayjay no makapungtot. Agpataray iti napardas. Ay, ang mga numadisgrasya. Overspeeding lakit di manen. Anya ti aramiden ta. Ang mga numadisgrasya. Hoy, sapay awan ti dengdenggan na dayjay no makapungtot. Hoy, delikadon sa anya ngamin ti inaramid mo. Inawagak ni Eddie. Ni Grace, tinakasumbat ka nakabasa iti text ko. Hala ka! Apay nga inaramid mo dayta. Hoy, delikado nga roden Sigurado nga addasaan anasaya at amapasamak. Hoy, sigan tumat ngamin. Tilay nararamid mo. Hello, Grace. Adda ka didita ni Eddie? Ada ka di amo maipapan ka da Eddie kan Sara.
Aha. Ay, kuha, Grace. Sikat ay ayatan ti asawa. Nupudlo ngay ay anak. Di na kumain sukat. Ay nga, saan ko maakasta, friend? Amangan ngamin na madisgrasya ni Eddie. Ngamin, agpatpataray day jay itinapartak no kas di makapungtot. Ada ka di maaramidan tayo. Nukasta ti aramidan na. Ay na, madanaga na klaunay. Kaasimat ni Eddie. Asino ita ti nakakaasi? Iso anang lipot. Wano siyak ang naliputan. Ha? Ay, hindi ka mo ti aramidek. Ay, ang mga numadamdama, kat adan iji ospital ti asawam. Ay, pakawanam kuman, Grace. Apa ngay may kaditeris to bar? Dakkelan ti tiyan mo. Ningamin, Eddie. Pinapanaw samat ti asawa na. Imay ija apartment ang makapungpungtot. Amo ka di ti asawa natin, may papan ka na kayo? Inawagak kan in text ko ti cellphone ni Eddie. Ni Grace ti nakasumbat. Kan nakabasa iti text ko. Very good. Masiguradok na outside na kulambo. Iso anak pa ni di apartment. Orayom, ta masiguradok na agsubli di apartment. No saan nga awatan ti asawa na. Kasta nga ta? Agawidak nga rudan. Tapno addaak ti jay apartment numapan jay. Rumbag lang. Ala, agawit kan. May kakit dito yan. Uy, adda aksidente kano iti downtown. Uy, inyag dati biktima ditoy. Uy, umunagak iti emergency room. Oh, oh, ni Eddie da itoy. Ado ti sugat na. Kat, ay na. Grabe, tinapasama kan kwa na. Tayo ni Jasiyo. 50-50 ti pasyente. Ay, Wendok! Hello, asino ka di daytoy? Hello, tita. Nilayo da itoy. Ibagam kumakan ni Grace ang aksidente ni Eddie. Serious ita. Aday di silid na, sana rumrumwar. Sangit a sangit. Ibagam iti babae na. Taiso ti mapan mga sikaso kan kuana. Tita, lading itak ti mapaspasamak kada kwada. Ada ka di amom iti mapaspasamak. Apay adi mo inanawa ti gayem mo. Kwa, tita. O, sige, tita. Pakibagayulatan ka ni Grace. Bye. Diyak ibagbaga ka ni Grace. Tapno saan ama na yun ang ti sakit tinakam na. Anya ka din da ito ang mapaspasamak kada kayo, Eddie. Hoy, naaksidente ka. Nimot Grace, saan ka no arumrumwar? Hoy, kaasimat. Hoy, adan samat basol ko itinapasamak. Hoy, siya ngamin tinangawis ka ni Eddie anapan iti resto bar. Ay na, apo. Pangasim kumaa. Tasaan mo nga ipalubos nga dadakas ang mapasamak kada Eddie kan Grace. Ay, gayam. Awagak ni Sarah. Tapno isulangan ti umay. Oh, Leo, nakaawag ka mat. Anya ti madamag. Ay na, adaak ita dito ruwar ti ospital. Tawan signal iti uneg. Ay na, Sarah. Serious ti kasasaad ni Eddie. At ICU. Anya? Serious ko nam? Anya ti napasamak? Naaksidente. Numabalin. Umay ka kumata sublatan nak. Ay na, napuyatan nak anang bantay kan kuana. Sige, itamat lang. Umayak dito ospital. Sige, agyaman nak. Awan pa'y ngamin pulos turog ko. Okay, mabitak lang. Madamdama, addaak ditan, Leo. Apay adi ka mangmangan, mami. Kasano no adama di ang mapasamakan ka. Kasano akton, mami. Diyak ka ba ulan no awan ka, mami. Ala, ingka mga anak. Bayanak lang ditoy. Diyak kayat mo ti mangan no di ka mangan, mami. Umay kan ata mangantan. Please, mami. Manganta ko man, tamabisina kon.
Oo, sige. Saan arumbang mairaman ka mabisinan? Saan arumbang apailuyo sakit tinakam? Si kalangan ti pangipayak iti amin nga oras ko. Apay ngamin, mami. Anya ka di ti parikutyo. Ayan ni daddy. Adan iti sidong ti sabali, anak. Anya? Diyak maawatan, mami. Saanan aday ta ti pagsaritaan ta? Agsakit lang ti barukong ko. Ala, intakat manganan. Tasumra kak itay di restaurant. Sumurot ka kanya. Sige, mami. Imbag tarimwar kamutlaangan, iha. Napanunot ka mamin ti anak ko, mami. Kasi ang mairaman. Husto ta ko nam, iha. Hanya nga rod, at daditaan, saan mo na maibabawi dagiti pasamak? Nagsakit namin na panunutan, mami. Napudno akan kwa na. Ngam di nakgayam kap-kap na kan. Ta nagsapol pa iti sa bali. Ngam idisaan ka rumrumwar, imawag ni Leo. Adda kano di ospital di Eddie. Na aksidente kano. Anya tinsong batyo iti awag ni Leo, mami. Gapo iti surun ko. Imbagak nga awagan na day di babae na. Taiso ti mapan mga sikaso kan kwa na. Kasta ka di, mami. Nalabit nga dangarudan ijay ti kabit na amang banbantay kan kwa na. Agtrabaho akit di para iti anak ni. Bay ak idaadway di ospital. Namang mangangnak, Eddie. Ikutim ko matiramay mo. Pangaasim. Mayat matan ti vital signs na. Ang kuno ti doktor, nga mga no adama di abunga ti pan naka-aksidente na. Anya ti kayat mo asawan? Saan pa nga imbaga ti doktor? Nga, namnamaan tayo ti imbaga na ama di a resulta na. Anya ka ta? Agbalin ka di abaldado? Uy, saan tayo pa ama ibaga? Ang, depende ti mapasamak intun makariing. Urayan tayo ang makapuot ti kayat ko asawan. Anya ka ta ti mapasamak inton makapuot? Ay na, at dadanag ko no makapuot ni Eddie. Tapay nga dadanag mo ako nam. Si kamat ni masabat ko, Leo. Kumusta ni Eddie? Oh, critical pa lang, ti kasasaad na. Kumatos pa laeng. Adda ka din nadangaran iti unag tibagi na? Nalabit nga da iti utek. Nakaro ngamin ti pan nakadangran na. Gapo iti pan naka-aksidente na. Malasatan na nga ta. Uy, day tangaron ti pagdandanagak. Sapay lang kumata malasatan na. Anya ka di ti posible ang mapasamak no kas pangarigan makapuot. Saan ngagpapada ti tao? Depende ti bagina. Noan niya ti damage na. Leo, nagmulagat ni Eddie. Saan tayo pa biglaen? O sige, inakpay iti ayan ti doktor. Sino ka? Di nak mabigbig, Eddie? Sa dinutayan ko. Apay nga ado tinakawayat kanyak. At day ti ima. Agwang anya da kitoy. Apay, asaan ang mabigbig ni Eddie, ni Sarah. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ta serye tayo ita alawas ang napauluhan. Legal Wife. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insura para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributaso. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan.
Ti napalabas, napartak ti panagmaneho ni Eddie. Agapwanan ti pan naka-aksidente na. Intaray da nga ron iti ospital, kat critical ti kasasaad na. Inyawag nga ron ni Leo ken ni Grace, ngam ni Nana Helen ti nakasumbat. Imbaga nga ron ni Nana Helen at ti babae na ti awagan na. Kalpasan ti sumagmamanungal daw a panagtalay na ni Eddie iti ospital. Nakapuot matlangan daytoy. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napuwan. Legal wife. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Leo, nagmulagat ni Eddie. Oh, saan tayo pabiglaan? O sige, tayo nakayaban ti doktor. Sino ka? Di nak mabigbig, Eddie. Sa dino tirayan ko. Apay nga do tinakawayat kanya ka. Aday ti ima. Iti agong. Anya dagitoy. Senyales sa mayatan ti pasyente. Malasatan na ni patay. Leo, itad mo na kitin resetak. Ay na, wundok, kit agyaman na. Mapanta ka din in restaurant, Mami? Wan anak, masapul nga agtrabaho ak para kan ka. Masapul asaan ko abaybay ang ti restaurant para iti masakbayan. Ayan ka din ni Daddy, Mami. Napanan iti sidong ti sabali. Saan mo nasapulan? Kabailan ka nga isakad, anak ko. Ngam kaya't ko ang makita ni Daddy. Urayam nga umay nakasarungkaran. No napatag kamatlaan kan kwa na. Saan ka kadi napatagkan ko na, Mami? Saan ako napatpatgan ni Daddy, anak? Imposible, Mami. Jackpot yan. Uray siyak. Saan ko matapat dyan? Ngam naaramid naan. Apay adinak mabigbig ni Eddie, Leo. Kung ti doktor, anatamaan iti anterograde amnesia. Anya ti anterograde amnesia. Malipatan na dagiti nabiit pa'y apasamak. Ngam, intak ang malagip na pa'y tinapalabas. Anya? Saan ka di ati amnesia kat awan malagip na? Ay na, anterograde laang nga rod. Nagduduma ti klase ti amnesia. Maagasan tupay nga tadayta nga anterograde amnesia? Saan tayo nga amuno kaano? Depende dahi ta iti tao ang matamaan. Ngamin, adda maka-recover. Adamat saan? Apay ajak meten makitkita ni Dadim. At dan sa kano iti sidong ti sabali, Auntie. Anya? Addan iti sidong ti sabali ko nam? Ay, di ka maawatan nga ubing. Uray siya, Auntie. Diyak na't maawatan. Ngam, dayta ti imbaga ni Mami. Nagsingpet ni Dadim. Imalatiw iti sabali. Anya nga'y malatiw, Auntie. Saan ko ang maawatan? Ay, damagam to kin ni Mami no anya dayta basang. Ay, gumatangak iti sabon, Auntie. Aglaba ka no ni Lola. Ay, kaano pa'y kadi asaan na nagaw-awid ni Dadim basang? Nabayag mo't pasiton. Ngam, saan ko abinilang no manong aldaw? Mangan kan, bro. Tapno daras ka pumigsa. Diyak kayat timangan. Kailiw ko ni Grace. Saan mo ka di at talaga ang malagip ni Sarah? Sino asara? Diyay mangibagbag ang asawak. Awan asawak asara. Bro, imbaga ti doktor ang mabalin mo ti agawid. Iawid kan iji apartment mo nga ayan ni Sarah. Apartment? Adda apartment ko. Ada, bro. Ijay kapay, tama siguradok ang nasakit pala ang tinakam ni Grace kan ka. Adda ka di basol ko iti asawak ako nam. Apay ang nasakit tinakam na kanyak.
Kuha, bro. Malagip mo ton, wag subli ti lagip mo. Ang may mayat no ijay ka pala apartment. Taka na yung nakangamapan ijay. Kumusta ang Leo? Agawid ka din? Wan, tulungan na. Ta ijay apartment ti pagawidan ni Eddie. Rumbang lang nga jay. No sana pinagdalaw ti asawa na saan kumaan na aksidente. Hoy na, saan tayo kumanga agpabasol no apay ang aksidente? Biktima pa lang ni Grace. No di na pinagdalaw. Naliklikan ko matipan naka-aksidente na. Ngam saan namat nga imbaga nga agmaneho iti nakaparpartak. Saan ka di? Hanggang panunuton tayo no apay a pinapanaw na. Ha? Sige. Doon kong araw doon ti wheelchair. Tama pan tayo. O sige, at damatin i Jerwar ti kotsek apang iluganan tayo. Sara, ilutom dagiti namnamaam akayat ni Eddie, tapno daras umimbag. Ngam, apay adina kayat no pakanak. Gatas laang kanda num, di kayat na. Ay, ala, padasak akasarita ang mangan, tapno daras umimbag. Sana la kayat ti uminom, no sikat ti mang painom. Ngam no siyak, di namat kayat. Sa nabali agyanak pa'y dito apartment, tapno maasikasok, kat daras umimbag. Adamot kit di ti may sa abakan ti akwarto. Ejay kan nga agyan. Ang no adda jutik, kapilitan, asikat ti mga sikaso kan kuana. Madlaw ko analiday ka ang kanayon, Grace. Husto ti atap ko idi, saan ka di? Jack ni namnama ama aramid ni Eddie kada kami ti kastoy. Nung atang sublikan ka, maawat mo ka di pa'y? Nalabit asanan nga agsubli ti sigod apan nagayat ko kan kuana. Ngam kasapulan ti anak mi ti ama. Sa bagay, ngam nabayag basitan ajak nakit-kita alimabas tilugan na dito. Addan iti ayan ti mistress na. Api nga tamot nga dalalaki asaan amapnag iti asawa da. Da ita ti Jack amo asong batan, ading ko. Nakakutkutong kan. Apay adi ka mangan. Kailiw ko ti luto ni Grace. Naimas ti luto na. Kaya nasingpat nga asawa. Asawa nakmat Mangan ka, tapno agbaliw ti itsuram. Nagkutong ka. Asawa ka ayamat. Katulong kan samat. Ngamsan mo nga mo ti agluto. Makapasakit matibang bagam, honey. Kaano ka di amalagipnak? Sika ka di ti inala ni Grace a katulong. Di mo pa mo ti agluto. Sana naimas ti lutom. Anya nga ron ti kayat mo aluto, tapno mangan ka. Sayang ti kinabaknang mo pa kay ranudak, no at mapasamak kan ka. Panawan nak dito Ingka kat biro kan ni Grace. Mailiwak kan ko na. Adda ka din damag mo, no kumustan ti asawa. Padasak to ti agdamag ka ni Leo, mami. Ada atap ko ana aksidente. Gapo iti panang papanaw mo idi kan kuana. Jack mo tinamnama nga agmaneho iti nakaparpardas, mami. Damagamot no kumustan ti kasasaad na. Asawang paylaang dayjay. Ama ti anak mo. Uwan, mami. Ni Leon ton ti pagdamaga. Kasla na ko na ngamin idi imawag. A critical kano ti kasasaad ti asawam. Ha? Critical ko na yung mami. Apay adi yung baga kanyak a critical gayam. Kasano kat di ka mat rumrumuar? Sangit ka mat asangit. Apay akasla kumarkaro ti kasasaad ni Eddie, Leo. Madandanagan nga rod. Kasladinan tarigagayan ti agbyag. Nila ang Grace ti sapsapulan na. Kasano, no adadakas ang mapasamak kin ko na dito Saan ka akayat asaktan? Kayat kong agsubli ti ganaygay ti gayem ko. Di ka maawatan. Anya ti kayat mo asawan. Kwa,
Amang ano ni Grace ti makatulong kan kuana. Tapno daras umimbag. Isublim ka ni Grace? Kasta ka ni? Kwa, pagparangak asyak ti akin apartment ditoy. Padasag ti agpakaasi kan ni Grace asarong karan na ni Eddie ditoy. Barang mga ni Eddie, kat agsubli ti pigsana. Mayat nga tadaytang aramidan? Pangasim ko masara. No napatagmatlaan kan ni Eddie. Aramiden tati amin a remedyo. Tapno lang mangan. Tapno aging bag. O sige, umanugot ak. Ngam dito nga agyan ni Eddie. Pinalubusam ang mapanibagan ni Leo ka ni Grace ti may papan ka ni Eddie. Kasano, no adadakas ang mapasamak ka ni Eddie dito Ad-adda nga awan magimulak. Ti pagsiddaawak. Kasla nagbalin mo nga ubing ni Eddie. Resulta ka no, ti pan naka-aksidente na. Ininot ka nung agbaliw. Ang kasano nga agbaliw? Kat saan mo't nga ron amangan? Nagasat pa lang ni Eddie. Tanasaya at ni Leo agayam na. Asikasun na iti husto ti gayam na. Bilibak mat nga ron, iti dayjay aleyo. Itaman pa yan nakapasyar ka dito Nabayag mo't basit adi kaim imay dito'y balay, Leo. Grace, agpakpakaasi ak. Manipot pinapanaw mo ni Eddie. Saanan amang mangan? Dinan kaya timangan. Kaasimat. Si kaakanayon ti sapsapulan na. Saan ka di anapan iti ayan ti kabit na? Idi na aksidente. Naaddaan iti anterograde amnesia. Dinan malagip ni Sarah. Di na kamalipatan. Si kalaakanayon ti sapsapulan na. Ay na. Kaslobing ita iti apartment ko. Sika ti mga asikaso kan ko, na? Wan, day tatipod no. Isong agpakpakaasi akan ka, Grace. No kaguram man. Umay mo kumamat pa siyaren. Kan, pakanam kumab, bareng mangan. Ipagpagapong lakuman kanyak. Panunutak pa'y day nga ibagbagam, Leo. Ano sam ti mapaniha? Amang ano makon konsensyan ti asawam. Iso akas jay tinapasamak na. Pakawanam kumakas maysa a Kristiyano. Kaya tsuka di amapanak iti apartment nga ayan na, mami. Masakit di tao. Saan kano amang mangan? Kasano no ba idalit? Kat maawanan itigasat nga agbyag. Sige, mami. Mapan kami ka ni Eden inton bigat iti apartment nga ayan na. Amo ka mailiw mo ti anak ko iti amana. Dayta ti rumbang iha. Amin a tao, agkamali. Agpipindakawan tayo kuma. Kasta ti kayat ti Diyos. Mayat ti pamakawan no ti tao kat makitam adumawat iti pamakawan, mami. Ngam no saan? Kasano kumaapakawanam? Saan ka di adimbawat kan kay ti pamakawan? Sakbay ana aksidente. Diyakon malagip, mami. Nagsakit ngamin idi tinakam ko. No umay ni Grace dito'y apartment, pakitaan tayo kumay tinasayaat. Da tayo tinakabasol. Isuad da tayo ti agpakumbaba. Para kan ni Eddie agayam tayo. Kaya't nakariti umay no bilang. Kasla imposible nga umay kat nasaktan. Sapay la kumaat umay. Nagpakpakaasi akan kuana. Kasla drama dati ang mapasamak Purayak man ti sumaruno ang mapasamak. Ikararag tayo. Tasapay la kumata umay ni Grace. Leo, imbag man tanaanos ka amang sa asikaso ken kuana. Idin to tagayim mo lang mo. Ay na. Nasaya at agayam ni Eddie. Idi katuturpos ko lang kas nurse. Awan ti aramatek amapan iji abroad. Isu tinang tulong kanyak ang makapan iji abroad.
Nagmayat mo't gaya man tagpautang itinaimbaganan ka. Ay nagpaisuday ta. Mangnamnama ka nga isublinto ti apo ti impautang mo ana imbag anakam. No, saan ang maisubli tinang ipautangam? Apay akas na tinagbalinan na. Kumarkaro akas laubing. Ay na, kasta talaga no adda damage ti utak na, gapo iti trauma. Ngam no mataming iti husto, adda posibilidad nga agbaliw mutlaeng. Kasta ka di. Narigat matgayam no maaksidente ti ulo ti tao. Ay napudno na ita. Ado ti mading epekto na no madangran ti ulo. Kaano nga ta nga maimbagan? Kasanwa ka makadawat ken kuana iti kwarta. Ay, un gayam, inton madamdama, padasik manan nga alukuyan ni Grace. Barang mapakan na. Ay na, gatas langan ti papaunag na. Sakbay amangan iti agas na. Awan papanan na no di agkapsot, tadimat mangan. Saan nyo ka di pa'y anasarakan tayan ni Grace? Padasik amapan kitaan. Ang magtulag ta mangan ka no umay ditoy. Wen, no umay lakit di. Mga anak, O sige nga rod bro. Mapanak pa'y nga rod. saan ka sumangsangpet? No saan mo ang masarakan ni Grace? Asino lang unay dayta a Grace? Di ka kat mangan tapno maikat ti walwalting mo. Asino kaya akatulong? Si kansamot ti adawalwalting na. Imbag no may dayta ibagbagam a Grace. Ipulong ka kan kuana, inton sumangpet. Malukoy nga tanilayo ni Grace, amapan iti apartment. Papagayam, di uliwayan na denggan, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas na napauwan. Legal wife, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito nga stasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Kat ita papagayam, isabot mi kada kayo ti paggibusan ti seryetayo ita alawas na pauluan. Legal wife. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Asino kaya akatulong? Si kansamot ti adawalwalting na. Imbag no umay dayta ibagbagam a Grace. Apay kit dinasan. Ipulong ka kan kuana inton sumangpet. Talaga nga dawalwalting na. Di na mo ti sasawan na. Kaano ka nga ta maimbagan? Makapasikur! Panawan nak ditoy. Saan ka dumayamudom? Nagalas akitaan. Talaga apanawan ka dito'y kwarto. Awan pa'y mat maalakan ka. Mapan ka kadino bigat iti ayan ni Eddie, iha. Diyak nga rod amo, mami. Impagarup ko anaragsak iti sidong tinangisukatan na kanyak. Saan? Taadamot gayam anterograde amnesia na. Kasbay sa Kristiyano, ingkakitaan ti ama ti anak mo. Pakawanem, taamang anuan niya ti mapasamakan ko na iha. Kapilitan amapan kami ka ni Eden, mami. Amok ama iliumatan iti amana. Do apay mo't nga minakastoy tinagbanagan ti relasyon niyo nga agasawa. Saan ko napasamak daytoy? No awan tinagloko, mami. Anya nga rod anak ko, adaditan, nalpasen ang napasamak. Patgam ti pakaasi ni Leo kan ka. Oh, sigamat gayam, Adrian. Imay ka din jagnagan ni ti Grace. Di ba'y si Mangput ni Leo anapan ng sukon?
Sana nga mo no umaywan no saan. Padamagan nak na niya ti mapasamak ha. No umay wano saan. Di ka agdanag. Sikat ti umo na apang ibagaak, iti mapasamak. Namnamag na ita. Aguray ako mamot dito nga madinsamot. Amangan no saliak lang. Agsubliak ton namalam. Sige lang, Adrian. Sapay ko ma, tamayat ti resulta ti amin. Kat inton maalam ti kinabak ng ni Eddie. Di nakliplipatan ha. Namnamaam day ta, Adrian. Dakkel tinaitulong mo kanyak, tapno matagikwak ni Eddie. Grace, anya ka titi desisyon mo? Umay ka kadimot laeng. Daytoy, katapno matulungam ni Eddie nga agimbag. Umay kami ti anak ko. Kailiw ti amana. Saan ko amabalin nga ipaidam kan kwa na ti karbangan na makita ti amana? Ay na, agyaman ak unay Grace. Intay yung arutin ah. Eden, anak, umay kan. Adan ni Tito Maleo. Umayan, Mami. Kartingam anak ko. Agur-uray ni Tito Maleo. Okay, intayon, Mami. Impagkaimbay kayo para ka ni Eddie. Aramidan tayo ti amin, tapno agimbag ni Eddie. Ayan ni Eddie Leo. Jack mo't makita dito eh. Surutan nak, tamapan tayo iti kwarto na. Aday jay. Sige Leo. Sumurot kami ka ni Eden. Sige. Oh. Oh, dito iti kwarto na. Oh. Ha? Eden? Grace? Daddy! Napanan ka di dagiti agin ha, nana. Napanday ti ayan ni Eddie. Masakit ka no, kat nila ang Grace ti sapsapulen na. Kasta ka di, nana. Kaawatan nga ay ayatan na ni Grace no iso ti sapulen na. Nalabi ta kasta balasang ko. Kung ajay kayam ni Eddie, asaan ka nun amangmangan? Kaasimot nga rod ni Manong Eddie, ano kasta, nana? Iso anapan dagiti dua. Dagiti agina. Taamangan no adda kanun dakes anapasamak ni Eddie. Apay akas na titsuram, Eddie. Apay ang nagkutong ka. Grace, nagpakita ka matlayan. Binirbirok ka. Ngam di ka masapulan. Napnapanam. Saan nakapimanaw? Apay ang nagkutong ka. Agluto ak, tamangan kahwen. Sige man nga rod. Inayayat ko nga asawa. Agluto ka. Tagsasango tayo amangan. Eden, agyaman na ka. Ta nagpakita kayo kanyak. Kailiw kayo unay. Daddy, di ka kadimangmangan? Apay ang nagkutong ka. Sa anak ang makapangan. Naawan kayo iti denak. Da kayo kini mamim. Manyay po dita. Mangan kayo nga rodwan. Mangan tayo ko nam anak ko. O sige, inakarod agluto. Tamangan tayo, wen? Alaman nga rod. Inayayat ko nga asawa. Leo, ayan ka di ti mabalin ang mailuto. Kita lang di ta kusina. Lukatam la tatirep. Takitaem, noan nga ti mabalin mo nga iluto. Agyaman ak, Leo. Sige, mapanak nga rodon iji kusina. Malagip na ti agina. Ngam di nak malagip. Tingamin antero grade amnesia kat kasta. Di na malagip tinabit apasamak. Ad-adakit di at tinabayag apasamak ti malagip na. Kat, no mabayag nga agsubli ti lagip na iti agdama apasamak. Kasano akon? Ay, jak amu Tinapatag, kat mangan kuma, tapno daras maimbagan. Mangan nga ta, numalpas nga agluto ni Grace. Kitaan tayuan no mangan. Ay, senyales, ang maimbagan adagos. Naluto ka din, Mami. Mabalin ka din napakanin ni Daddy. Wan anak, isagana ta ti lamisaan. Ibagak mo tan ka ni Leo, taumaydan ka ni Daddy. Pati ka DJ may sa babae, Mami?
No kayat na ti makisango. Ay, tulungan ka nga rod amang isagana iti lamisaan, mami. Sige anak, taibagak mo tan ka ni Leo nga umaydan. Wen, mami, isagana ko iti lamisaan. Sige, Grace, darling. Mga anak, tamabisinak meten. Amok anai mas tilutom. Mabsugak lakit di ita. Ay na, no kasta ko maiti kalabas. Daras ko mati pa nagimbag mo. Arakupon ka pa'y itinairot. Sakbay ang mga anak. Grace, darling. O sige darling, agtugaw ka nga rodan ha, tamangan tayon. Wen, darling. Mga anak iti ado. Kalpasan ti panangan tayo. Agawid tayon iti balay tayo, daddy. Ha? Yawid da ko, anak ko? Grace, yawid da ka din? Apay ket din na saan darling. Kayat mo ka din ti agawid. Kayat ko nagmayatin no agawid tayon. Jack kayat dito eh. Sa anak amakisango anak kwada. Si butak man idaamangan. Ti panangan ni daddy. Naimas ka dito loto ni mami. Wen, the best pa lang ni maming. Kaskasan mo, among pa'y matimang bola niya. Agpay sumot ibagbagak, darling. Ay, atin ka, darling. Nakaragsak da kitaan. May saan na ragsak a pamilya. Ngam, siyak, di nak malagip. Gapo nga tata iso ti legal wife. Legal family. Napsuga kon. Thank you, Grace, darling. Agawid tayo ka din into madamdama. Agawid da ka no. Ay na, bro, imbag man tanangan kamatlaangan. Ita, ihawis mo, ti panagawid yo. Sapay ko taag tultuloy ti panagimbag mo, ije balay yo. Awan magsakit ko, bro. Oh? Iliwak laan, iti ay ayatik ko nga asawa. Pasensyakan, no itakala ang amasango. Sika ka din ni Sarah? Ha? When? Masikog kagayam. Ngam into naganak ka, ipa-DNA tayo ti ubing. Nupod numot lang ang aputot ni Eddie day tasikog mo. Anya? Kasano ko maaputot ko tisikog day ta katulong. Kat saan ko matngamam mo. Intayo kit din. Agawid tayon. Leo, kasano? Itulod na kami pa'y kadi? Una. Ay na, mangnamnamaak nga umimbag adagos ni Eddie. Tamanganan, ken makita ka naragsak. Umisam, ken agkatawa pa yan. Ala, katulong adi na mo ti agluto. Mapan kamin. Agmay sa ka mati ti apartment. Napanandalayo kan Eddie. Nagaawid-dan. Nakitak ti kinaragsak ti pamilya ari nakrakta. Ita, naamiris ko. Asaan siguro ang aksidente ni Eddie no saan ko nga inaguman. No pimanaw dan. Kasanom ti kinabak nang ni Eddie kan day tasikog mo. Kan kasanom ti sustento. Sakbaya pimanaw ni Grace. Imbaga na nga ipa-DNA na kano ti ubingin ton aganakak. Mabalindak nga idarom, no maduktalan da nga inalilaw ko ida. Ha? Kaya't mo asawan, saan mo nga ikamat ti sikog mo kan ni Eddie? Kasano, no ipa-DNA ni Grace. Maduktalan ti kinadakas ko. Nasirib mat at talaga na di Grace Anya nga rod, isumat ti legal wife. Isu nga isu ti adan karbangan ka ni Eddie. Adan samutan ni Dadim Basang. Wan, auntie. Adda, apay ka di? Asino ngay dyan ang itulod kan kwa na? Ay, jagayim na nurse, auntie. Iso tinagyanan na. Kabayatan ti panagsakit na. Kastagayam. Ay, anya itayan tigatangam. Eh, lumabas sa klaang, auntie. Adda pa panak. Ay, kunak no gumatang ka Basang. Saan, auntie? O sige, lumabas na ka. Sige. Agim impaki kamay. Sayang ti apartment. Asino ti mang
bayad. Awan pagbayad ko. Alangan ang bayadan pa ni Eddie kat dinak malagim. Nagsayangan nga apartment. No, dala pagbayad ko, sublatek ko man. Okay, kasano nagti appliances nga dahi ti unag? I-text ko ni Leo, ta iso ti makam mo. No, agsubli ti lagip ni Eddie. Iso ti mang desisyon, no pangikan na. Pumanaw ka din dito? Saan aron ba nga nadaalag ti may sana ragsak ka pamilya? Naamiris ko, abasol ti mang rakrak iti pamilya, ti akin pamilya. Uy, nakakatats naman. May saak mo ito nagpanggap amang dadaal iti daya pamilya. Agawin aklangan ni dyan lugar mi. Bayak ni Eddie nga agsubli iti pamilya na. Ti legal wife na. Kabitak laang. Hello? Sino da ito eh? Ni Sara da ito eh. Kaya't ko kumati dumawat iti pamakawan mo. Sakbay a pumanawak dito syudad. Kidawag apakawanan na kuma. Pumanaw ka? Papanam? Ijay lugar mi. Kat ulitak ti dumawat iti pamakawan. Sapay kumata mapakawan nak. No ni Apo Diyos kat mamakawan. Sino ako maasaan ang mamakawan iti nakabasol kanya? Agyaman ako na ay numapakawan nak. Ikarik, saan kon nga ulitan ti mangrakrak iti pamilya. Sapay ko ma, tatarabayon na ka ti Diyos iti papanam. Kasta kayo mat amin na panawak dito'y syudad. Agyaman nak iti amin. Sige, kat agan-anad ka. Mayatan direk na ni Daddy. Makapan pa yan iti opisina. Awan opisina ita, iha. Ingkakiddag palas, tayin tayo agpasyar kada mami. Intayo agpasyar, Daddy? Nalipatam ka din, nga ita ti anniversary mi ka ni Daddy. Ay! Ita ka di dayjay, Mami? Happy anniversary, Daddy. Mami? Ala, ingkaharod agpalasan. Intayo pa'y makimisa, sakbay ama pantayo agpasyar. Wan, Mami. O sige, inakon. Happy anniversary, darling. I love you. Happy anniversary, Mat darling. I love you too. Ditan papagayam, tinagibusan, teserye tayo itaalawas ang napauluan. Legal Wife. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyagita kat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Mildred at agan Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat apay drama ti kapadasak, idi agad adalak iti kolehyo, tabarang makaipaay iti adal kadagiti dumdumngeg. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Mildred. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ay, nagbayag mo to na malpas ti klase. Makapatuok. Sapay nagaduman ti papaaramid ti instructor mi. Uy, Mildred. Ah? Ape, asan ka makain na? Aramidam kit din ti ipapaaramid ti instructor tayo. Amangan nukalat nga tumalyaw dito eh. Kat makita na ka. Sapay awan pa narugyam. Kasanumat namin, makaturturugak. Napuyata nak idirabi eh. Ay, anyaman nga minan tinararamid mo idirabi eh. Apay napuyatan ka ako nam. Siguro, nagbuybuya ka manan iti Korean movie anya. Wan, ngamjak nalpas. Tayo di na umak ang nagbuya, nagbasa akon iti libro. Ay, isumat lagaya man napuyatan ka.
Saan mo nga min alabsan ti agaramat iti cellphone? No rabi aginanakan. Nang runa, no adda klase tayo iti kabigatan na. Ay, makaalakan tulakid di iti sakit mo dita. Anya day aramidem dita cellphone mau Mildred. Apaya di ka pa'y lamapanmangan. Nalpas kamin anangan. Ay ayabanda ka itay. Ngamkaslawam mo mang mangagmaw. Irason ko latan nga gararami da kiti assignment ko. Hay, Mildred. Ha? Anya ka kadiaya. Anya kayo mo nanang, makapakigtot kayo. Agar arami da kiti assignment ko. Mga naktulat ta ka din ton mariknak tibisin ko. Sigurado ka nga assignment mo ti aramidam. Amangan mo't no agbasbasa ka manan iti Wattpad. Ni nanang mat. Assignment ko talaga ti aramidak. Alakit din. Panawan dakpay lang ditoy. Tapno malpas kunda itoy. Mildred, adamadmadlaw ko kan ka. Kasla kumot-kot tong kamat. Ada ka di sakit mo? Ni, awan sakit ko anya. Kan awan mo ti madya marikrik na kiti bagik. Apay nga rod akumot-kot tong ka. Saan kan samat ngamin amang mangan iti husto nga oras? Saan mo't Kababagik la siguro daytoy. Mang mga anak mo't. Kan kas na kunakon, awan ti madya marikrik nak. Sigurado ka? Wan, di na ka di pa kadanagan. Kasanumot ngamin asa anak amadanagan. Kat sigud mo't asaan akas ti pamagim. Kalaat mo't latan agim mo't tong ka. Liklikam ngamin ti agpuyat. Kan mangan ka iti husto nga oras. Anya man ti araramida, Mildred. Di matawan klase yu ita. Kasta nga rod mano. Kat, apay nga raod aday tamanan laptop mo ti into naram. No saan at ti cellphone mo ti igam mo, day tamat laptop mo. Pakasikuram ay mano. Awan nga rod klase mi ita. Adala ang buybuyaak dito'y laptop ko. Mayat nga min dito'y apagbuyaan, tadakdakkel. Kan mabalinak pa'y nga ag Facebook dito'y. Bayat nga agbuybuyak iti YouTube. Ay na, jak amukan ka. Talaga na-addict kan iti YouTube kan Facebook. Kan no anya pa'y dita. Amangan mat no saan mo pa yan na mayulo ti panagadal mo, gapo ka dagita. Ni manong mat, mayulok mo't Uray no kastuyak laang. Saan ko mo't abaybay ang ti panagadal ko? Rumbang lang. Gapo ta nakakaasimot dananang kantatang agtaltalon. Tapno lang adda pagadal mo. Kanuray siya, agtrab-trabaho akmat lang. Tapno makatulong ak iti gastusam. Isu asapay ko ma. Ta saan mo asayangan ti sakripisyo me. Tapno lang makaadal ka. Anyat kuko nyo dito'y silid ko nanang. Umay ko laang itadtoy ka na. Saan kamot ngaminan arumwar dito'y silid mau. Tagsasango tayo kuma. Pasensya kayo nanang. Naimasak mo ton tinagbuya iti TikTok. Iso day jay. Saan tayo manan nakapagsasango anangan? Ay na, anak. Liklikam ko matinalabas a panagaramat mo kadagita cellphone kas kada laptop. Maliwayam pa yung timangan iti husto nga oras. Wun ka di. Sana bali, ta saan ko matabaybay ang ti panagadal ko. Kas makita yung mo't. Nakangatulat na dagiti grades ko. Wen gamno kasta ko mga awan klase. Aginanaka ko ma. Saan kat aday ta cellphone kan laptop mo latan tin into naram. Balanse la ko mati panagaramat mo kadagita, anak. Imbag man, tanakadwada ka itang agmerienda dito kantin, Mildred. Wan saan ko kumakayat tag merienda? Nam nagpilit kayo mat ngamin ka ni Maylin. Iso asimuro taklatan Apay ko mangamin asaan ka nga agmerienda. Siguro, kayat mo manan ati cellphone mo ti ko ditam ita a break time anya. Unmat ngamin, Mildred. Ay na, ibalansim lang ti panagaramat mo iti cellphone. Kita aman talangam, madlaw anapuyatan ka manen. Nagdakkel pa yan ti immersan ti bagim. Ay, da kayo kit dimot. Sermonan dakmanan ako nak. Alakit din, kanon tayong dagiti in order tayo. Tapno makasubli tayo ni classroom. Amangan no addanton di instructor tayo ijay. Ay, agyaman nak. Nalpas mo't laangan ter aramidak nga activity medyo pagadalan.
Makarelax matlangan ti panunot ko. Ha? Tinasayaat. Agbuyak man pa iti YouTube. Kakaiso na nalpas ko nagiti activities ko. Mangkitak iti mayat abuyan iti YouTube. Ket no awan mayat a makita, agbasa laengan iti Wattpad. Rabiin, namadda ka pa ilang dito'y salas. Anda ka din pa'y aramidam. Awanan manong. Sa anak pa nga mi na makaturturog. Iso adi tuyak pa'y laeng. Anya nga ron ti aramidam, ag cellphone ka kadimanan. Ay naading ko, di matsang kay bagadakan ka. Asaan mo alabsan ti agaramat iti cellphone? Mala, ikakat maturugoin. Iti kasta, makainana ka mat. Sa anak nga cellphone manong. Yak pa nga rod makaturturog. Isong agbuyak pa'y lang iti TV. Alang nga rod, sikat ti makam mo. Hanggang saan ka manin ngagpuyat ha? Wan manong. Nasaya at nakariing kan, Mildred. Ha? Nanang? Anyat orasan? Katlo alas 9 iti bigat. Dito'y matan sa alas tinagturugam iti rabi eh. Sanda kan arin ni Eng, kaputan na imas matan ti turog mo. Day takat ti maalalam iti kapupuyat mo. Ay, jak na puutan ang nakaturog ak gayam iti rabi eh. Madama ti panagbuybuyak iti TV kat. Ay, nakaturog ak mat gayam man. Naladawak pa yan ang nakariing. Naimbaglaangan tainton malumpay ti klasik. Malanga rod, ingka manganan. Ada imbati may akan na midya kusina. Ay, sige man nga rod nanang. Mariknak matan ti bisin ko. Bilibak mat kan ka, Mildred. Uray na adik ka iti cellphone. Nagnangatulat ta dagiti grades mo. Siyempre mat Kaputawaray no kanayon a cellphone lang tin into naret. Saan ko mat amabaybay anti panagadal ko. Kabailaklat tamat nga i-manage. Ngam kita Kaslawan matan inanam. Taimbis ko mga ginanaka. Nukas tabay kan tayo. Ken, nukas tangawan sarak tayo iti bagadalan. Kat day tamat agsil cellphone tararamidam. Agin inanaak mo't si kakit di mo't. Ala, uwanin. Ala, umay ka. Mapantapay ag merienda. Agur-uray ijay kantin ni Maylin. O sige nga rod, mapantan. Amangan no matektekan manon day di babae. Ala, Mildred, mangan kalaan. Ilibre kayo itakan ni Aljur iti merienda. Ni, nagadungag pa iso tinorder mo Amangan no saan tayo maibus dagitoy. Maibus tayo dagitoy. Talo tayo matamangan. Iso maibus tayo lakit di. Wen nga rod. Iso nga ado ti inorder ko. Tapno makaadong timangan, Mildred. Anya? Ay, sika talaga, Maylin. Siyak manon, tinakitam. Pudno matiko na ni Maylin, Mildred. Kaya't nalaang alumukmag ka. Iso apakanan na kaiti ado. Da kayo talaga. O, alaman langan. Agmerienda tayon. Okay ka kadilaag, Mildred. Tas laad dama de amarikrik nam. Awan mo't nanang. Banog ko la siguro daytoy. Ado nga minti naramid medyo pagadalan itangal daw. No kasta nga raud, aginanakan, iturog maun. Riingan kan tulangan inton makaluto ak iti pangrabian tayaw. Nalaman nga rod nanang. Italaang amariknak ti kastoy abanog ko Sige nga rod anak, ingkapay la iturog. Iti kasta makainanaka. Apag isuntaw inton makaluto Kumusta tirik na, Mildred? Mayat matan manong. Banog ko la siguro dayjay. Ngam idi na iturog ko, mayat matan tiriknak. Nasayat nga rod nung kasta. Ala, umay ka nga rod din. Agigiddan tayo amang rabi Apag iso, nakaluton ni nanang. Alaman nga rod manong. Hintay manganan. Taapaman amalpas tayo amangan. Aramidak pa'y dagiti daddo mga activities ko di pagadalan. Di mat ko naman nabanbanog ka. Saan kon amarik na ti bannog ko manong? Gaputan na iturog ko mat. Iso adidak pakadanagan. Nalpas mo ka din ti activity. Ngayon paaramid ti instructor tayo, Mildred. Wan inlupas ko idirabi Kasta? Imbag man? Ngamsyak. Ay, saan ko pa yan nalpas? Ni,
Apay mo, sigod mo ta si kati makaununa ang makalpas iti paramid ti instructor tayo Ay, nabanugak ngamin. Kasano, nagsasarunumot ti activities tayo. Sa bagay mo't ket di ala, syakmet nga rod ti mang tulong kan kaita. Iti kasta, malpas mon. Total, si kamot ti mang tultulong kanyak no kasta adasaan ko amalpas. Sige man nga rod. Kat agyaman Mildred. Hay, nagmayat at talaga ti agbasa iti Wattpad. Mayat da ito Imbag lang nga agas ti bambanog iti pagadalan. Anay ko. Apay ngay. Kalata nagsakit ti ulok. Sapay. Maulawak mo tan. Nay, Mildred, apay ay, taptapaya, matday taulom. Ayat mapaspasamak ka. Diyak mo nanang. Kalaat matlatan ang nagsakit ti ulok. Anay ko. Kaslamuntakan ti ulok ka po itinakaro sakit na. Ay na, apay nga. Anay ko. Ala, mabit lang anak ko. Ayabak ni tatang mau, taipanda ka lang ng edyo ospital. Ang mga nwanyamat daytan. Kartingan nyo, nanang. Anay ko, nagsakit na talaga. Sapay maulaw. Mildred! Kumusta ti Rick na, Mildred? Ay na, imbaglaangan ta nakapuot kan. Kas naunay ti danag mi itay. Sa dino ti ayan ko, nanang. Anak ka dito'y ospital, anak. Saan mo ka din na malagip tinapasamak? Malagip ko na. Kalat ang nagsakit ti ulo. Kalpasan na. Jakon amo no anya tinapasamak. Napukaw mo ti puot mo. Iso nga intaray da ka dagos dito'y ospital. Agpaimbag ka. Iti kasta, makarwar ka matlaang adagos. Anya ka di timbaga ti doktor sakit ko, nanang. Gapu kanuday ta itinalabas apa nagpuypuyat mo, anak. Saan kan tumat nga minadumdum ngag ka na kami? Gapu itinalabas apa nagar-aramat mo iti cellphone, nga uray la agpuypuyat ka. Sakit, adapay gayam ulcer mo. Ha? Isumot lagayam ano daduma. Nasakit ti tiyan ko, nanang. Ay na, dakkalakit diti magastos tayo diti ospital. Saan mo na panunutan ti magastos, anak? Sana bale, adamat urnong may kanitatang mo. Kastamat tan kanimanong mo. Uray dakkel ti magastos. Tinasken, agimbag ka. Kumusta kan, Mildred? Nagdiretso kaming kanya Aljur di ospital. Kalpasan ti klase mi. Daytoy, nakapsutak pa'y laang. Basol kumot laang, no apay ang nagsakitak. Gapo daytoy iti panang baybay ak iti salunat ko. Ala, agpaimbag ka Mildred. Tapno makastrak kan tumat lang di pagadalan. Husto ti kunan ni Aljur. Agpaimbag ka. Surutam dagiti ibilin ti doktor kan ka. Tapno daras ka agimbag. Uwan, Mylene. Kat agyaman nakiti panang sarong karyo ka ni Aljur kanyak diti ospital. Awan anyaman na Mildred. Pagayam da ka. Isu arumbang laeng nga adda kami lata iti sibay mo. Nang runa ita, tamasakit ka. Dakkel tinagastos dagiti dadakkel ko iti pan naka-ospital ko. Gapu tan apiktaran pa'y dagiti matak, Mr. Lonely. Gapu iti nalabas a panagaramat ko iti cellphone. Ken adupay dagiti nariknak asakit, gapu matlang iti kanayon a panagpuypuyat ko. Gapu iti nalabas a panag-cellphone ko. Ket sapay ko agbalin aleksyon daytoy apaadas ko kadagiti dumdumngeg. To'y pagayam mo, Mildred. Mildred pagayam ko, agyaman nakiting ka pa ng ibinglay iti daytoy apakasaritaam. No dimngeg ka kuma, kadagiti gagayem ken kapamilyam, saan ka kuma nagsagrap iti sakit. Tay kunadan, di ka aglablabas, tas sikan tumatlaeng ti madaksan. Bueno papagayam, di tan tinagpatinggaan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Mildred. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ivy Grace Ramos.
Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Ken musika, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Longley. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Rafael at taga La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Madigayam ti agdarasudos no maminsan. Nang runa no may papan iti panangasawa. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Rafael. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Talaga napintas ni Samara, nanang. Kasanok nga ta maaram aya. Kat mapan mo pasyaran iji balay da ah. Istrikto ka nung amin ni tatang na. Ado tinagsanod nga agar-aram kan kwa na. Kat natural laang itinaganak day ta ah, anak ko. Ngam no ipakitam a seryoso ka. Imposible adi nakakayat ni tatang na para iti anak na. Padasak tuman nga agpaiso ti mapanagaram. Ano sa kun noong tanak ni tatang na. Nga saan mo't siguro? Namin anumat amakat katungtong ko ni tatang na. Kat nasingpat mat. Ang mga nasingpot kada kayo, takursunada na kayo, nanang. Na, tila lablab bidamat. Awan kada kami dagitan arik na, tabakot kan lakay kami. Saan kami akas kada kayaw? Ni nanang mat. Di lama ang away. Nukasta, kurso na dang ni Samara? Uy nga rod. Ang problema kung kasanok nga armain. Sapay na ungat kano ni tatang na. Amang ano sa ulaang ti tao day ta. Kung nangamin ni nanang, anasingpat ka numay. Kat addakan ka no kayat mong armain. Ay, agpakaduhak man kan ka. Ay, diyak kayat. Mabutengak. Si kalangan ti mapan. Takrot ka mat gayam. O sige, no di na kayat akaduan, saklat tanti mapan. Anya ti masapol mo, baraw. Umay ko kumaarman ni Samara no mabalin tata. Sige, palubusan ka nga agaram. Ngam ad na oras na diyak kayat amabayag ka dito'y balay. Tama kasi nga ka iti panaginana. Ay, sige tata. Ayos laang kanyak. Tinapatag, makasaritak ni Samara. Ala, uraya mo dito ni Samara, tainak ayaban. Naimbag amalem mo, ading Samara. Si kamat gayam manong Rafael. Nakapasyar ka man. Kayat ko ti agaram ken ka. Bareng adanam namak. At dalatakan ka manong. Ngam ipakpakauna kung ti kinaistrikto ni tatang. At dalatakan ka no makaanos ka. Maanusak at talaga. Gaputa agayatak ken ka, ading. Uray ada na ituding nga oras ti panagsarita ta. Kasta talaga ni tatang. Kan kay kayat kumatan ti kasta apatakaran ni tatang. Dagiti ngamin daduma, di damat malagip ti agawi dan. Sa bagay, agpaiso day ta. Makadisturbo ma iti panaginanan no kasta. Kumusta nga iti panagaram mo? Ayos met nanang. Kat naungat ka di ti ama ni Samara? Saan met nanang? Iso na lang tadda oras ti panakisarita kini Samara. Masapol at 30 minutes laang kano. Tapno sa anak ang makadisturbo. Kat naibagamot laang ti marikriknam. Uy nanang, naibagak mo't Anya nga iti panagriknam. Kaya't nakangatamat. Jak pa'y maibaga ita, nanang. Lukasta, napan mo inaram ni Samara? Wine, ngam 30 minutes lang ti panakisaritak ken kwa na. Anya? Apay ka no? Isumat ti patakaran ni tatang na. Ay una yun. Di saan mo nga rod ang nakasarita ni Samara itinabayag? Naibagak mo't kit di ati riknak. Ay,
Padasam nga awisan nga agpasyar. Tapno makasaritam itinabaybayag. Ay, wen nga agpaisuan niya. Nanang, asino nga di balasang di tabalay da nanakora? Iso ni Ariana. Kaanak-anak ano. Naggapo ije Manila. Ay, isumot lagayam anapo daw, tanagga po ije Manila. Dito'y samot kanon nga agnaod. Nagsina kano dagiti dadakkel na. Kat adan bukod a pamilya tinaganak na. Isu nga agyanan kan ni Cora. Tabaket pat abalasang ni Cora. Dayta ti pagmadyan ti broken family. Kaasi dagiti anak. Agpayso dayta akinunam. Ni Ariana kano ti akin pagayatan adituyen nga agnaod. Tanaunget kano ti stepfather na. Isu adi na kaya ti makipagnaod iti inana. Kan uray kano ti stepmother na. Naunget mo't. Isu adi na mo't kaya ti makipagnaod iti amana. Kaasimot nga rod ano kasta, nanang? Mabalin ka di nga awisan kang agpasyar, Samara. Saan akayat ni tatang asumurutak iti lalaki nga agpasyar? No saan ko pa'y akaayan-ayat? Sumbatan nak ngaminan, Tapno makapagpasyar ta. Agtutur ka kumapay, Rafael. Uray kat nabiit ka pa'y mat nga agararam kanya. Adda ka di mauray ko kan ka. Adda no lakit di ta makauray ka. Alang nga rod, agurayak, Samara. Rafael, mapan mo man isubli to'y biga o abinulod ko kan ninanam Cora. Ala, yagyo nga rod, nanang. Tabarang makitak man tay kaanakan na. Tamakyam-amuak man. Kunak man ni Samara ti kayat mo. Makyam-amuak lang man, nanang. Takaaruba tayo lakit nga rod. Amang ano inton madamdama. Armamatan. Anya nga tangagpaiso, no padasak nga armain. Amang ano nalaklaka nga armain. Ay, di ka man agar aramid dita. Ay, may salaang ati armag. Manong, anya ti masapul mo? Siyagam ni Rafael, ading. Karuba dak. Isublik ko maday ito'y binulod ni nanang ko abigao. Umunag ka pa'y Manong. Tagis istoryata pa'y. Ay, sige man nga rod, ading. Total, sanak mo't nga agdardaras. Sige, umay ka nga rod, Manong. Umunag ka. Ay, agyamanak. Agtugaw ka. Thank you. Ay, mabit lang Tayalaan ka iti Diyos. Ay, saanin, ading. Agtugaw ka kit din. Tagis istoryata laeng. Sana bale, nabsugak pa'y mait. Okay nga rod, Manong. Napananggayam ni Nana Cora? Napanakitsenda. Aywan, damag ko nga ijay Manila ti dimakalam. Wen Manong, ngam Ilocano ni nanang ko. Isong amok tagsao iti Iloco. Pudno ka di, adito'y kan ngagnaed? Wen Manong, kayat kon ditoy. Saan kan samot tan nga agpaspasyar iji ayan da Samara? Saanin? May mayat ijay ayan ni Ariana pagpasyarak. Tawan taning ti oras ko makisarita ken kuana. Ken makapasyar kami pa'y. Nukasta, ni Ariana ti ararmam ita? Kaayan ayat ko pa'y kit din Uy, nagdaras kamot tan anagaram? Wana, ta saan mat nga istrikto ni Nana Cora? Saan akasla iti ama ni Samara? Nukasta, imatras ka nga rod. Gapot ay stricto ti ama ni Samara. Kasla-kastan, pare. Ariana, agkasartan. Sigurado ka iti dayta a desisyon mo? Wen, abay. Agdwa-dwa ka kadi a makikasar kanya? Saan mat? Amangan no si kanto ti agbabawi amangi kasar kanya. Pulos asanak tong agbabawi. O sige, agkasar tangarudan. Tata, awisan kayo kumaki ni Samara into nagkasar kami kini Ariana. Nukasta, agkasar kagaya main. Ay, sumot lagaya may sinardengamon apasyaran ni Samara.
Pasensya kayon, tata. Panagriknak ngamin kat awan mauray ko kini Samara. Ay, apay mo't anak ko namtikas ta. Kat nun ako nakanyak ni Samara, asikat ti kayat na asungbatan. Ah? Ang awan sakit tinakam may. Ayos lat tamat, uray saan kayo ang nagkatuluyan. Maragsakan lat tamat ni Samara para kan ka. Tanakabirok kan iti katakunay na mo iti biyag. Agyaman ak, tata. Ket namnamaag ti idadar ayon to iti kasarmi. Ita tanalpasan ti kasaryo. Sa dino ti kayat yo apagyanan. Iti balayo Ariana, wano dito'y balay may. Dito ilatan, nanang. Jack kursunada ti ugali ni Auntie Cora. Apay mo't ako nam asaan mo akursonada. Bungangera. Ah, Kat namnamaag asaan kayo akas ka ni Auntie Cora, nanang. anya? Alangarod, dito'y tanbalay ngagnaid. Amok ngayos lang kininanang, no dito'y tangagnaid. Saan ka di, nanang? Ay katun apay kit din asaan? Awan ti madmadlaw mo iti asawam, Rafael. Awan mat, nanang. Apay aya. Kano nagsadod? Talamat maturong batan ti araramidan na. Kasta aya. Siyak mo't amin ang ti agtrab-trabaho dito yung unag ti balay. Ay kat ibaon nyo, Ay mabainak Amang ano istoryaan nanto mo't abongangera Ay iso mo't lagayam ako na anaungod ni stepfather na. Ken bongangera ni Cora. Takas tamat gayam asadot. Ala, bayan nyo. Taikuyog kuntuman ama pa ni Jay Talon. Ala ka raw, tabarang masuruan mo't iti trabaho. Tangay awan mat trabahom dito'y balay. Sumurot ka man kanya kay Jay Talon, bakit? Anya? Ay, masadutak, Rafael. Anya nga iti aramidak ijay. Katulungan na ka iti trabaho, ijay. Jack, amo ti trabaho ijay. Isuro ka. Si kalaangan ti mapan ijay talon. Ay, hindi nakpagtrabahon, tamasadutak. Kayat ko, agyanak latan dito balay. Unay kan. Tulungam angarod ni nanang kadagiti trabaho na ditoy. Wunan. Basta Jack kayat ti sumurot kan ka ijay talon. Pare Rafael, awisan kayo inton kasarmi ka ni Samara. Ha? Kayat mo asawan? Napasungbat mo ni Samara? Katuin. Ay na, siya kung ti kararagsakan alalaki, pare. Ay kat, kablawan ka angarod, pare Martin. Amom ka di pare. Kinuna ni Samara, asika kumati sungbatan na ini. Saan mo nga ibagaday ta, pare? Ha? Agsakit lang tinakam ko. Taapay mo't. Katadamat na pintas nga sawam. Sadut met. Anya? Wan pare, di na pa'y amot ti agtrabaho iti unag ti balay. Ay, ano sa mga rod pare? Taisukat nga rod ti kinayat mo. Adda ka no umay abagyo. Isong ay daras ko aburasan nagiti bunga ti mula kanatan. Sayang mat no mabagyo. Dintumot kayat ni Ariana ti tumulong. Tapno nabibiit ko maamalpas. Labsan ka pa, Manong. Ne, si kamot gayam Samara. Sa dino ti nagapuan? Kas makita mo't, Manong, adawit ko. Napan ko binuras ti bunga ti mula mi anatang. Tasayang numabagyo. Ti asawa mangay. Apay asaan nga iso ti napan nagburas kadagita? Agsakit nga rod, Manong. Saan kon apinarwar ta kaasimat. Amangan no kumaro ti rikrek naan na. Kat, ti asawa ngay mat. Apay asaan na ka nga umay tulungan tapno nabibiit ka malpas nga agburas. Dahita nga ron ti parikot ko, ading. Sadot tinasawak. Agbababawi ak ita. Si kala ko man tinasawak.
Saanen ang mabalin nga isubli tinapalabas, Manong Rafael? Ano samlatan ti asawam, ta isukat nga rod ti kinayat mo? Wen aading, anya nga rod. Ngam no mabalin ko mga isubliti na palabas. Sika ko matikayat ko nga agbalin nga asawak. Panagkunak, nasaysaya at no lumasin kayo iti asawa ma, tapno amo na mo ti aggarawa. Saan kat asyak la akanayo nun, ti patudunan na. Ketwen ang arod nanang, no isuti ko nayo. Ano usam nga isuro ti asawam? Ta isukat nga rod ti kinayat mo. Wen ananang, jakmat mabalin nga ibabawi ti panagasawa mi. Sana bale, adamot itid ko ada ka apagpatakderan niyaw. Agyamanak, nanang. Limasin kami nga rod iti asawak, Mr. Lonely. Ita, addan may nga anak mi. Medyo adamot nagbaliwanan ti asawak. Ngam no kumaro ti kinasadot na, masadot latang aggaraw. Awan mo ti maramida. Iswasaklatan ti mga ramid iti rumbeng nga aramiden na kuma. Tuy pagayam mo, Rafael. Agyaman pagayam Rafael iti daytoy apakasaritaam. Ala, anusam ta isumet ti pinilim. Saan mo lata asardengan adagdagan no kasta nga agsadot-sadot. Palagi pamlatta, anasken nga aggaget, ta para iti pagsayaatan ti pamilyayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan a Rafael at taga La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Kan computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.